nye minto to jamo akito braterane toka Kenya kenyengia etwani ya ugire. This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila. The gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much. Heartwarming power of dreams on Hands on the Dream. Love against all odds on Soulmates. The flutter of love at first sight on Eclipse of the Heart. You've also become the queen of my heart. Renew your subscription today to never miss a moment of the best of global dramas on your Star Times decoder. Download the Star Times On app to enjoy unlimited entertainment anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Mwanzo muriria ugetembe television karibu sana sikionga chinsa 12 cha bono mambi kira charagire chinsa 12 na chitagika isano na ibere ritikoria rero ria ijuma chitariki ni 14 mutinyo yiga ugatatu umwaka 2025 na kerongo kwarigania ase umuroveriga senchera yabene erinde tonyare kubwaterana gusekoba onyare koba na inche kurubono goika ekero ndachie gukura ari abere kabwatekana boigo ayagenderete ase ense yeito ya Kenya ritukeriga ri juma ne kero abange bagenderete ne meroveri ao anene mono ya matanga ase orugongo rwagusi ne kero tukubasabira guse tukubaganiria munyare gutwara chinga chinyororo chinga kibune chiga munyare gutwara oboremu nekero muri no bukendu obonene na ekero ngorigeriria igati yari agenderete kurwase orugongo rwagusi na mange anene mono abantu gusiria magimabo ase chinjira chire chobotutukano na aboigo ritukeriga nekero chidini ibere chigenderete ne chinga kicho kwengata na boigo gusabira ne abande na boigo no kuboria gweto nga munyare kubabeka bonsi bari bagenderete gwetera makonga ao ane mono aria kwirira abangi berusia obugima erinde banyare konyora chingaki chire chinyororo kigima korene nekerongo chaka ekionga chinsa 12 cha bono mambi nigongo chaka noroboti kurwase county ya Nyamira ekerobono omo county commissioner we county ya Nyamira Erastus Mbui esokire na boigo kogikiria ebikorwa gose oboengi bo marwa tanjiri ase county yo na boigo nekero anyarete kubwatoka oroboti rwabene rukonekia gose rukorkia chinchira chirachi kubwatiwa erikone kinga amarwa mabe agosalia tanjiri anyare gukorwa ase county ya Nyamira korengana nere omo county commissioner Mbui nigo anyarete kuboria gusekorera buna nigo abantu abange babiri bagusiria magimabo ase chinjira cyobotutukano na boigo ebinto ebikorwa ebinge bitari bya butambe gose byo bosaria kwenekirwa ase county yo ya Nyamira nekero abange babiri buna abasae babiri bagusirira ase amarwayo aligete kurwania oroboti oro una rokobwatia. Kwa majina naitwa Erastus Mbui, County Commissioner wa Nyamira. Ni mambo yanayohusiana na watu kujitoa uhai na wakati mwingine pia
mauaji. Visa ambazo tuliona moja kwa moja, kuna kile cha ambacho kilitokea katika Mbaa, kuna kingine kilikuwa vita vya mandanda kuhusiana na Ndeni, kuna kisa kingine ambacho kilikuwa kinahusiana na upikaji wa pombe haramu. So ni vitu ambazo tunaona zingine tunaweza kupambana nazo kwa kuondoa mazingira ambayo yanasababisha, lakini mengi zaidi yanahusiana na jamii yenyewe. Msongo wa mawazo ni kitu ambacho pengine wale wanaweza kushughulikia ni wale wako karibu kwa zaidi na yule ambaye ni mhusika. Kama mtu anataka kujitoa uhai, nadra sana atafanya jambo bila kuona dalili kwamba huyu mtu hayuko sawa. Ni jambo tu la kuomba wananchi wasipuuze dalili ambazo wanaona kwamba kama mtu kuna jambo linamsumbua. Wale wako karibu, especially wale wa jamii, wanaweza kutusaidia zaidi kama watajishta humu ndani sehemu ambazo ziko mbali na mpaka. Hizo visa siko. Tutaendelea, na ni onyo tu tunatoa watu wajue kwamba wizi wa ng'ombe unaweza kupatia kifungo cha hadi miaka 7. Kwa hivyo wajaribu kujiepusha nao, kwa sababu hakuna siku askari wataachilia ama asasi za usalama zitaachilia iwe wezi wamechukua hatamu, wao ndio wanatawala katika sehemu hizi. Lakini nitaomba jambo moja, kwa sababu ukitembea unaona kuna mara nyingi tunapata ng'ombe zimefungwa kwa barabara. Na za zingine wanapata hata kama ni masaa ya jioni, bado zile ng'ombe ziko hapo, ama hata mahali umetengeneza zizi ni karibu na barabara. Kwa sababu tunajua hii shinda tuko nayo, ningeomba wakaaji wa pande hii ya Nyamira wahakikishe mahali wanaweka ng'ombe zao ni mahali si rahisi sana kwa mwizi wa ng'ombe kufikia. Pombe sitakataa kwamba haiko, lakini tunafanya juhudi zile tunaweza, hata kwa wakati huu kama county. Mwancho murigiriria gutigara ime iye county ya Nyamira nigo bono e county iyo gwetera ase ebikaro bya bunge mashinani ebibigo korekana gose bigokorwa na ba MCA be county iyo ya Nyamira benyarite goetia e budget ere yechi siringi bilioni 5.5 nemo echo chirachi kurigiriria buna amagania yechi wodi ao kurase e county ya Nyamira anyarire gwikirani wana boigo amagenderero ao ebikare byo gose egeikare kyo kyanyarite kurawa no yore omokonyi bo monogeri omosike Abel Mokaya nande byakorekanete ase ewodi yerigoma rituko rigoro nigo bono aba MCA banyarite kugikiria okungusana na okukogenderete kwenekiwa ase e county yo ya Nyamira nekero oba kuburia abananchi gose abamenye be county ya Nyamira banyare kwenekerwa amagenderero kurinde tariti segi echo kigenderete gwetera ase bikarebyo bya bunge mashinane buna omusaketo Polkap Okara agotomanya negati yaba MCA hanene bakoa umuspika Okero Okoboko abo banyara ko bakora ebikaro bya bunge mashinani me wadiga yerigoma wetia county fiscal strategy paper ya shilingi bilioni 5.5 nemo iyo hera tukunyara kabage gwetu akobe budget bene yo mwaka kiri 2025 mwaka kiri 2025 nemo iyo kurengana mu nabarabu hera tukunyara kabage kwenekia amagenderero au report ya the included igasete gatangaza about public participation area renge Kijauli igoro twaetirie ekora kori twabwate epepe iri twabate ya record kwa CFSP county fiscal strategy paper eyure indicator ekoro kingie budget yo chikoba kurigana na magania y'abananchi baitu ba Nyamira na kilo mu MCA oyo toma the world based projects twaji capture twabika chonspikire word nebwate the world projects
ukwanekerekyo egati aba MCA abaigani bagendere ko bakomochianene erumbende eyo yaba MCA bagendere ko bakoreta engusana n'entindi asono baganiri okuigwana kwendikiwe me county iga Nyamira nari kuboria iga abashimiwa bali baito babaguri chirungu tiga batige ekisegi bana amagendera achakire titoko nyakobale rusikali ngantu bwati magendero Nyamira kuna abashimiwa babwate amagena n'ekinyimbo Nyamira igo kirikionse togokora kende ngio togokora kirekebe na ndonde wigwete na punge mashinani yembobe koti nekorete ki nerororo nyina bo nigo bagendere ko bakomochia egati aba MCA abo bako baseme biara ase boigo baganire eliogi yomusubati gosikwa na maneno ya kwamba sisi ni legislators na tena bado hatutii zile sheria ambazo tumeziweka sisi wenyewe. Unapata koti inaamurisha kama judiciary. Kenya tuko na executive, tuko na judiciary na legislators. Judiciary ikipatiana mwongozo kwa legislators, watu wafuata maneno ya legislators wanasema. Ngabangina tutakiri gukwana. Ando soko ruma hada bangine agendereire mukunguna ari kuruma yaye. Igo nto yabo saiko. Igo torane purpose. Abangina kenyo sumo sasa gukora. Nonye nabo niko bayiwire mirango hasi bono ko cyase bali bonsi baranyara ko baba kwibata munero mbeye iga eli kweneke buna magendo nati kunyara ko baga kweneke wimeye county yiga ya Nyamira bari bari gukorama karaba korere gas abakunya gukorama karatikana na baru karwa korama umaya korana kibindu bya bikoba njabuna botambe ngukwana ngura lyo marembe na ndengiro renga na bogo cha kesegi karakwanyo rengo buore okobeka makombenso beka matemoinse usuke mutwe. Na wale wenzetu ambao wanaendelea kumpinga na waomba mvuke sakafu mje tufanye kazi muache denial. Amkubaliane na maneno ambayo imekuwa imeshatendeka. Ishakuwa. Ikinko reporter igetaseni kya ubonchete kya Gatembe. Kugeiga ime yawadi Eligoma egotoke me county ya Nyamira inche gongoro kwa Polycarp. Okara mwancho murigereria kubwatekana nengane yo nigo bono umugavana we county ya Nyamira Muske Amos Kimumenyaribo anyari kwera buna umukia oye bogotema koreta aba MCA amo gusikwa bekamo erinde banyari kubwaterana ase ogukinya e county ya Nyamira nigo bono utaraba gokoreta amatunda nekero bono atebirengo cyare gotema na kuriya cinjira chonsi eri kwenekinga aba MCA abaiga banyari kubwaterana eri kwenekia magendero ase e county eyo atenenerete na aboigo nigo bono anyari kugikiria aba MCA bali bagenderete gukana kigima buna omo speaker ose oyore omonogeri korengana no mo governor we county yo Omoske Okero ngatari oro speaker nigo abakanire na boigo ko batebe banyare gochamo erinde kubwaterana na sensemo ya magenderero nigo Omoske Nyaribo anyarete kwera buna chipara chonsi me county ya Nyamira gose chirichi kwagachwa ne serikali ye county ko chare kwene kibuna chanyare kwa oboremo na boigo kobekwa omoromu na chiria cyo kubekwa elami chanyare kuikiranirwa ase chingaki chirichi bwanete korende nigo anyarete ko boria abamenyi be county ya Nyamira banyare ko ba abatorero nekiagira embura enyinge nero ngo chandere ukwagachwa gose ukuremwa wechiparecho ase e county eyo Jemno mugabana na atabire kubareta amo lakini wakanyachi urubu chibere chile deadlines stances ndete ye etaite koira nanse tosa mesa tokwane kende nke yo kera asinya abantu akara banjire wisaransense Wikirabano iga tina fauru lakini tina atika ningendereta ndete koreta elected kwanza amo together tukwane lakini wabakene barobune speaker ebekire kisheria obviously igakorwa Enoch Okero iga wikirabano iga na bere igo wateona mbana wakame meshahara Ndutu asainete meshahara because mbabwate director. Iyo mondo ojawadana nyaribo bwangire otwakane meshahara obuno borimo mutupu.
tukwanira obokene twanjerane ng'aki oyomeke requisition orio ndori koteneni ekina gitenene chiwe cia Nyamira tari gavana yobra bongwa piri asawara Ivons ekiarambaro bake wabeire bakoigere chinko nane tuwate evidence nano gukwana bakwanire amario y'abantu yabwata ubatiye county assembly mwancho murigereria nande kurwa ase county yo ya Nyamira nigo bono abarai ao abange abo bare abana siasa banyare kugikiria abarai gose aba MCA kurwa ase ekiama kirikia ODM me county ya Nyamira abo banyara gukora okumerana no musike Raila Odinga oyoro muraibu kiamekyo nekero banyare kugikiria egekorwa kirikia nekiwa ase egetigie chigosori kia Gusii Stadium ritukoria Jumapili nekero obosagani gose umusike Raila Odinga nyarete wakerwa eriogi na boigo abarai abo buna bono bakorawa no musike bakorawa nere oyo kabeire omo MCA township gose Nyamira township ward umusike Robert Ongwano na boigo mwana siasa Gabriel Amenya na boigo oyore omwana siasa Jackson Nyanumba nigo bono banyare kugikiria aba MCA abo bonse kurwasikia mekyo kia ODM na boigo nekero bagendereire gukwanira oyore omorai gose oyo kabeire mwaziri boborende boime omusike Fred Matiang'i na enjira arache kubole kirugo kia ekiburai bwense ase mwaka bobochorio bonene mwaka 2027 musaketo Fatgad gisema no robotiro asenjira engikirano bona roko bwatia abarai aho kurase county ya Nyamira nigo boigo bagendereire wesokia na kubaraga ibiara aba MCA kurase county ya Nyamira anene kurase kiama kirekia ODM asoko genda na kuomerana no musike Raila Odinga asoko musaba amabera kubwatikana neki yakorekana ekero musike Raila atara goika segeti kiachigosori kia Gusii Stadium ekero ekirabu kia Shabana kia bwate omoyega nandi tigatokonde mwe abari bachita barayi bari baumeranete bagoteba muna Bagusii twisaini bari no batamanye tinki bagokora Bagusii twisaini tinga kichionse ekiara ngara bagotana ne onangara mangana ali abo songe stadium nese igiye koba ane chombe che bubusonga ngoza chombe che umata ali Masai Mara inge bataraje roba kore segiyeho bacha gotana Bagusii wone chigo chikoba Mugusii taratanga segiye nde esegi atangasire neyo koreto borai wekene oborai bokoreta magendero bori bokororekana nonye nigo abarai abaiga nigo batebire ensemo yabo bona omugusii nigo baromiteryansa ase okwenekia komobwatia bare omusike Matiang'i naenda ase gasi akorire ministry chonsi ipi igago perform na kikiagarire omugusii oitabire otebire na Kengo Matiang'i nere president ya Kenya ebisa kubyonsi byatoitabire na intutware ko sababu no omugusii abatu asupportire miaka yonse na barobutiga batu support Kengo Matiang'i abe president ya Kenya na kimogoteba tuabeire togokonya abantu bisa kwebinde buno mogere tuabeire tokomokonya abarai abaiga boigo nigo baganirie omugusii omogima koba riboa erimo na gosoa ase kiama kiria omusike Fred Matiang'i arache gotenena amana kirokyo chingaki arache koria ekerogo kyoburai bwense engaki munyore story ya magega no muntu obete isiko ya nyachae etua mutigete ndije tukomogogo onye gotegete komanya ngomuri ndora no muri kabe isiko Matiang'i eto taita abantu muna babo nyonka abantu chisengete kitu kurusi babo kongo batenene kabisa imara bagote banga Matiang'i tokore tokomoteria esoboro etomo maraga etokomoteria esoboro tobase kongeno na banda abaisiko batakete gotwaka niemetwe ayeto gosigete sana tobase kuya kobonyira ekiagera aye no muntu abantu kenyenge mayanje muno gochigocha abantu bakomanga ne set out
ensemo yende nigo batwarire ekerengerio ikiao kubwatikana no goswa ikiama ekemo ekyo omusike Fred Matiang'i arakie gotenena aroro ekibatebire barabwo ase oburai bonde nigo baganetie bechorere omurai oyo wa magenderero era abe misleading gotebanga atogochwakira omonto kobese patiarwa especially these local positions, but as a position ntotakekera omogusi as a political candidate iri gochigotokororo ere as a presidential candidate lakini aigankaro ntoje tuomana ntonako ominyokani Kingo reporter Gatembe kurwase ewodi eyeiga ya township eibe gotoka meye bunge ya West Mugirange county ya Nyamira Njefa Tigadi Gisemba Gutigana nayo nekera obono ebikorwa bya abantu gusiria magimabo asinjira eyo bututukana na gose goita asinjira etamanyiri ningige kwira abagwita nigo bono obutuko bugukira igoro abamenyi bekenyoro kya mwamorimbori egotoka ime yabukire vitare ime ya Bonchari ime ye county ya Kisii banyarete kuboka no mwichano monene magega yokonyora musacho yo mu bwemyaka ya igatwa esungetie enyomba mwaye yo bono yairerete abamate abo amate gochamo nabo yo kuboria ninki kererete korengana na ngina omusacho yo nigo bono abete gakwerera buna nigo omusacho yo abere kagutwara eri omwana no morugyo egoseba abere bagutwara engusanano ase amatuko aitire nabo igo nekero bono obutuki bogenderete na oikero amate hiyo egenderete kunya kuboria ninki kiabete gose ninki kero kende keirerete oyo gosiria obogima bwaye nabo igo nigo obakwanire na abantu obonsi ekero obakuboria banyara gusanga ebirengererio nabo igo ekero amate gose enka ebwate eriomana abantu banyara gweswanania nabo igo kurigereria ninki kegenderete aroro nabo igo gusansa murana amangana yo buna omusakito anko Dipon Asanya agotumanya Asenka yomuga Nyabaro nigo tuomerana nekiriro kya mayanda maega y'omwana Bovid Nyabaro gotoka gasuguna-ine ero mwaye yani grandis osibuli Nyabaro naraire naigwe bikuro natabuka nasoka nyora mukamurone ukorera mugoni paswoti onye nyentire Nguru Daniel Machera Simon igonde youth representative ya Bumurenda Ward yarenge saa 5 ya butuko uyo nyagusira pasuti igare nipa ya nega igange igoto igu chikuni twa chapakororo tanto ikoro twanyara kene iga aisungeti chinga keki kererete egekora buneke gegokoreka gitaramanyekana umana bale na mukaya sana ono amanganayi twachitokanyagamba akaera omuneli mumurandangireti antebeti mama njuma tindiko bisantebeti mama mora oyo amboletiga imana yomukungu no musache nereri ngatureka maisonse ndi kamanya imeyane nkyarengereti edibona te bale ngamatingate yumuswati kamateyaya koraki Rinde kente kyo kora nekebe mangana ndara atokire ose difference jine chigotoka kura gamba tule nere na baonya rinde bagendera buya latest bono elibona yaje tegotoka andoche nyegosira Vidma Nyabaro nigare omusaiwe myaka yegatwa tutiyari ngo muntu mbuya mumuru hard working ande boigo no mumuru bwata masikani na sekinyoro ekenyoro boni ga ga kumate so wa matu kumano ya bwate oja sabantu ga ekenyoro atari kura monda atari gokorera ondegende omuichano maega yere korolekana koba no mogoko munene aburi tukuri igoro munaru tegasi agusu agokora usimo ni gaje te uri no mogoko kurwa busimo na temiro kuburi jibosi chae ba tebire nga siri tukuri igoro na lienge no mogoko sana kena buri tumu noye onte binga mumuro ya chagete kumugori nga no mata magosa ya kangori magosoki wone kira muri magosoki agateto nyamanyeti nga gataka kumubwate bigoti ekera da kumubwate bigoti lakini tamo korreti kende
bono naende bono chitoro chikabaira bono ng'anaria atabogete akanyora oyu mugako etariborere ogochigochero akanyora Yesu ngeti abantu bono nigo basemiwe mura baito mwanyomire ekero mokorora obokong'ubura ase abasu bati mwarentire mwatang'ana gotaiya baibori batwarenjera bakomanyereri wamanya ng'aki omwana onagosira ototigire nkwanere endonge amanga aremechi abantu nabo bagweta naiga okorora ng'a andatebe ng'a seitani orete ebirengeri gesakweke kiagera enchire konya tukugamba ndoche ng'are gocha konyereta nabo twakugamba kero kende naende renda epukane liborio neri korwa sabanyakenyero ninkeke kyairerete omomuroyo iga kumirana namakweri chingaki barenge nyombeyemo nomong'inoye Ripoteri kataseni kia okoro iga ase location ya Bokeire Bitare kutoka ime ye wodi ya bomorende bunge ya Bonchari eletera na inkoro kwa Dipon Asanya Mwancho murigereria nase ensemo ya magenderero nigo bono abonchoriria korwa ase echiro ya Nyako egotoka ime ye bunge ya Kitutu Church South County ya Kisii bono ritukori igoro banyarete gosangereria ebirengereri byabo igoro yogokinigwa wechire yogose town ya Nyako goika ase ebirengo bya municipal bagukwana negetasene kega nigo bono banyarete kwerera buna nigo babwate amagania ayo baganetie anyare goikiranibwa nekero bono baria akose abobisa bari bogosangereria ebango korwa ase county ya Kisii banyarete goikirana roro nabo igo kwarigania eng'ane yo gose kwarigania ebirengererio byo korende egati yabonchorira nigo banyarete gukana nekero bagoteba nigo baganetie gokerigwa ebango nabo igo amagenderero anyare goikiranibwa ase echireyo erinde emanya gokindiwa goika ebirengo ebyo biganeire buna umusaketo Daniel Ontiri agoto oanekeria Nase chiro ya Nyako imeye bunge ya Kitutu Church South imeye county ya Kisii ase karo kiariganigwa kyogosangerera ebirengerio gose public participation ekialetamo abobisa bebango nabonchereria korwa ase county ya Kisii MCA we ward ya Nyako amo nabonchereria ase keroyo mo aro ebirengerio bya igoro yigetambukero kyogokine tauni ya Nyako kure sub county wecha sebirengo vya municipality. Ya kwanza tumekubaliana ya kwamba kuhusu boundary ya municipality na sub county, na tumekubaliana ya kwamba kila kitu ilifanywa na tutaangalia kuhusu ile malipo inatakana walipe kwa ushuru. Ukwana negetasini kyagetembe kegeke magayo gukora igekarekyo egati yabonchore niko bagokera egetambukirikyo nabake rolekana gugipinga nabaria bapinga niko barua chisababo chikubwatia ari tangani etauni ya Nyako tebwatie birobu bya butuko ochi street light echio chikokolemeremo boikiranu kabere etauni yo nigere enchabu namona sensemo yechiro agatato ebango erachi gosangirirwa nenyinge kolenganigwa nobonene bibyasara asensemeyo na igote baraba tayari kurebangenene ngana yabe kwa chinguru no mo MC obo kokwa na tramangana yechile titorenga osemba keri webango so ebango baranyara ko ba comfortable waka na elinda bakole biashara byabo asenjera molembe nale gosaba mugabano ito Paul Simbalat ntoligokana Nyako tebe municipality la Nyako na gataoni kao kinabono akonside abantu abakore biashara bya Nyako wodi kera banabwa bakibechikura bae elinde bakeyi ebango yabo bateba magania yo haisa goikiraniwa nabaegwe chingaki chukwebanga sobonchoreria lero lyo nabo bagwancherana ekerenge kyo ke municipality one cho ntobugati asa abantu tokogenda twakengana taiyo tororigeria sensobo chabu tokomora asubo chabu tokomora se endiba asa machi mase sasati tware gosabanga biko ba implemented then naritora abetayare gocha wancherana ekarutua birorire na kuandera kuna chachi license chirichi usikane na nsema ya municipality onye baadhi Nyako ya very municipality so tunasema ni sawa kama iko municipality lakini bone kira bako tubekira chi license igoro igobone biashara bya menta bya baigoro
ikiagera ga ntubugati offices ya serikali chinsini sana ntubugati bintu bingi industry nchi ya kene nkeyo gaiga market ne nkere market day nere gokonya abantu bao ni bintu here and there so chirate chiroro chibekire go chire igoro sana ikine kitutaite goteba batiga bakei no bakurukirie ta municipality tigabarigire biashara kabira kibigo korworo economy ya nyakoenga kingana baira ni chirate chirinse mbagase gutubekire rate ngase ngenjonga tukuru ku municipality batubekire chirate chigoro ikine kigentuke ekemana balete services chitakire chance public toilets balete bintu beyond spirit abande batebire in addition to that ututaite koboliga rene nyakoya kiabete municipality omoga oito chibasa chiri chigonto bwate municipality chibasa chiri chikoru World Bank chacha municipality eshaya ito anyakoya nererie na chibasa chiakabeta allocated ire ngachi akorire kende iga within nyakoya aiga nigagocha boigo chinga kibirengo ase chitani ao bigenderete kurigiririgwa bosio bokindiwa na mono ase kaunti ya Kisii kureiga sensemo ya nyakoya imeye bonge ya Kitutu cha South ase kaunti ya Kisii mkoribo deregeta seni kiagetembe literane ngoruko Daniel Untiri mwanjo murigereria gutigara ase ensemo ya magenderero nigo bono oyore umunyakirugo we commission ya administrative justice wetera ase ofisi ya ombudsman ase reta Charles Edulo anyarete gukora aitaro gose ere nabo bwatani bae banyarete gukora itaro guchase county ya Nyamira lituko oregoro nekero banyarete kumutara umugavana we county ya Nyamira nabo igokwanira buna county eyo iranyare kubwatereka serikali ya kaunti ya Nyamira iranyale kubwatirana ne serikali enene iliyokwanekia amagenderero ase kaunti eyo gose ase abamenyi ibechinse mecho naboigo ase chinkwana chiae nigo bono nyale tukwanira amagenderero naboigo nekero baligetie gukora gose ekero baligetie gukora etaro guchase chinyagitari che serikali me kaunti ya Nyamira naboigo chiri chabanyene irinde kurigereria buna umoroberio yosha ogokora emiremo na boigo nekero obaligetie buna bakurige gukwanira amang'anaria ogonchoreria kwerire gose climate change na boigo negati yabo nigo banyarete gukora ugutara wika ase ebunge ye county ya Nyamira elio kukwana naba MCA igoro yenjera abaranyara kwenekia amagenderero ase county yo ya Nyamira. We are here to help the county to develop grievance redress mechanism policies as well as access to information act for the county. As you are aware, the Commission of Administrative Justice has twofold mandate. One is to check on maladministration in the public, both national and county government, and the other one is to enforce access to information. The purpose of visit here is basically to help the county develop access to information, and this because they are implementing programs under FLOCA, which is community driven. These are projects which are resilient to mitigate the effects of climate change, and for that reason the community participation is critical, and therefore access to information is also very critical, so that the people of Nyamira can know what is happening, they can access the information about the projects that they are having and the country is implementing. Similarly, we are also helping them to develop GRM policy. We'll be able to meet the assembly team because it's a legislative function, so they would be involved in it. So we'll be able to also see them and then be able to see if we have an engagement with them. If they have any issues, then we can raise it. Spot checks in the various hospitals, both public, private, in the county, because we want to find out how SHA is working for the population. If there are any challenges, we will make a report. We've been doing that we went to Kisii yesterday, we've been doing that in Homa Bay, we did it in Siaya as well. So SHA seems, from the report that we're doing, that it's working, but the sensitization, the people have not been given the right information on which hospitals to go and where. But where we find there's a genuine problem, we will also address the government to address the shortcoming of SHA. So, Ombudsman, our colleagues, national government,
na county governments erinde abantu bari bamwate amararamishi ukiase serikali ukiase abantu bande banyare ko enda asare barwe amararamishi abo anyare ko rigerero ekiagara court na bera abana na bero so gwisha yesa manganayi lakini abo mondora anyata bwati besa yo nabo omtumani ego konya seseme eyende na umwana njara ni information anyara ta ikoye nyora and the right as a condition someone to access information ego naro abako itira to omtumani anyara okoya. I think nateba bachiba igurikire county always yaba tubakurara mararamisha asiba go save itane serikali bose n'abananchi bamu abandi. Mwancho murigereria nase ensemo eri ya siasa nigo bono oyo tenerete emeroberi ya mang'ana yoboererania ase ekiama kiri kia UPA gose upa korwa ase orukongo orwa gusi omosike omoyo omaranga nigo bono anyarire koraria gose kugikiria chinkwana chayo morai wekiama kia ODM mosike Raila Odinga ase kiri anyarite goteba buna omogusi weka takonyara wakera omosike Fred Matiang'i chikura echo chiraisane kumobeka koba omurai wense ase obochori obonene bore bosyo nonye nabo nigo aboririe abagusi bonsi gose empaka abasaye bari baikire emyaka yokubwata ekebande banyare kubwata ekebande erio kero engaki yokubwata ekura egoika etoke banyare kwerikia ogwaka ekura ase obonge ekegima nabo igo nigo anyarire koerera buna nonya ekiama kerigia Jubilee ase ense ya Kenya ekero omosike Jeremiah Kioni oyore omonogeri wekiamekyo anyarite koerera buna Fred Matiang'i nigarache kuboria chikura wetere kiamekyo nigo bono omosike omoyo akanire engane yo nekero goteba nigo omosike Dr. Fred Matiang'i abwate kiama kiae kia UPA ekirache gotumeka gose ekyo kirache komwa etiquette ekero agocha kuboria ekero gokyo burai wense ase obochori obonene bore bosyo. Marieta nje no mwe maranga UPA Strategic Communication Advisor umusikira Raila Odinga ngwachaga Kisii Stadium ugatebanga bagusi baito mbaraba ne ngenjo ina numbers chokurigyo bogambi ngwetwe nafasi yoko nominate umugusi gochie cabinet oyota toete bono igano to nominate chiwaziri abagusini baba batatu babe bane babe sita mugusi okoranire naye. We are done. We are now ready to move on with Matiang'i. Even if you give us the position no isatu oto waziri wa match oto baka we mukobi nyongo ntota etimanga naye obo waziri bonde bonse bona iga mugusi we are set ntua etwe nafasi kwa etwe nafasi yoko nominate mo waziri kuruseito to nominate but korato ni sawa korato na bogoto lakini bono iga as Kisii etore maega ya UPA maega yomoske Fred Okengo Matiang'i. So I'm urging you bono iga kubwata ekebande is the most important thing. Abantu baitu batabwati ekebande gaki digyo muchibu ogo gende se Huduma Center apply kebande squeeze kegosoka bwango chigwiki ibere isato zenye yasokire manya inere line tangani ogutwara erinde tumanya konyora ekerogeke kyo president tokorigi ya Fred Okengo Matiang'i na chichamanjire chiatebire nga njimota ete Fred Okengo Matiang'i toigure ko Jubilee mbata ete Matiang'i chichama chinde chia motone kurigereria rarore UPA chama yae aso ese chama era muimuki emuire ese in the national bargaining table erinde to bargain buno mugusi na into twanyore keki buna esa etakeire because we have numbers na bantu baitomba somete na nde mbabwate a need yogo konye kambi abantu bamintese muabeta amugusi we oito ore gusi na diaspora go chikajado Kitale abantu baito bonspi igo barabange na ande we are now ready to front a candidate eraire chikura chia 2027 abantu bechise mochonspi Kenya baanchire Matiang'i is approved, Matiang'i is tested, Matiang'i is able to deliver and he has delivered before.
togotebia antu bamintoiga umusikira Raila Odinga, your time is over. Chikunya kwenezwe mitandao nga Matiang'i utigire kuri yo bogambi nga babo Kalonzo batere mbali kumu support. What I can tell our people, tigagotegerera chi story chia makori. Matiang'i is focused, igare ime ya UPA na ande is focused to make Kenya great. Amangana ya gukwana abantu batari gokoregasi ngosirare. Matiang'i nware and is very focused to the end. Chi propaganda jikonya kwenezwa n'abantu bari barosire kora serikali bantu mbagwende babategerere mono because ekine chi propaganda nechi nyinge nchiche lakini abantu baito remese muri mwancho murigereria gwikirabo nandachi gukorera ikionga chinsa 12 cha bono mambia nekero ndocengana mangi agendete kubwata kigima asense mweri ya siasa anemono kubwatekana ne ikirogo guse iganga yaye Dr. Fred Matiang'i uchukubule kirogo kyoburai igwense na ekero nkorigereria comment section ndoche naraiga okotebanga nalo Empire akotebanga tupo site twende nalo na zidi kuwepo na wakilisha LD akotebanga hatuogopi asira tina manyanga nikigekogera nalo Empire akotebanga mbao boeti obororo gose mbao boeti abantu bari bagechiri bagukwana nobororo kigima jeria kerubo akoteba korwa manama bare ndware musori wege susu watching live pilipili hoho akotebanga beautiful korwa timani twabokire buya nga ndoche bwakire buya bia mono sana. Lydia Nyaboke agotaba kutoka Nyansakia AMO Nyamira County niko ndani na Repita Umari agotaba good morning korwa asuguta bonsi bari mugendete koba ime iyo murobirega kose mugendete koboka anaintwe gwetera ase kionga naboigo ime iyo murobiri bwetwani yagetembe kukuboria kendera koba ime yo murobere naboigo kendera kwarigania abande abange erinde tunyare gusanga ayo nayanda mange ayo kendete gutokuna into buna amwanya getinge buna butambe nande ngukunyoria ngana bokorika ari uko use ujumbe yawo wetera ase namba yes mi eyore 0726 44 73 67 ase ombwatite korwa na boigo erieteri yawo nande ekerengereri kya ongere kimambi yabono aitubwati onde oraganire weekend ngia ningoganete gukwana nere nekeroroche siasa entinde genete kwenekirwa buna bono murai wense na gendete ni taro yaye ase county ya Nairobi iyo gukora rituko ria lero na egati ebintu biryanyare kumurekera na manganari ya school feeding program nekero anyarete kwenekia nga ngochara kubatoka machine yokorosi chichabati ase county ya Nairobi timanyanga kirokende no bwatekerengererio anyare gusanga igoro yengane yekiagera nekero tukurigereria ari abeira kubwatanse ewiki yiga na arayo na boigo na yande ayore amabe kwetera abantu gosiria amagimabo naro agendete gutubwaterania buna mwamugusi tumurigereria nyuma ntaragenda se umutumukomoke tuchikurigereria chigazeti cha rero igo ngukumanyanga umoriki awebwe vitabu ose umoriki oreiga umanyekanete muna Robert Frost oyorenge okorwa asenseri ya Marekani nigo arigete igitabu ose nigo abwate rishairi timanyanga asike busikiro kende rishairi riga gose ogotera kwaye kumanyekanete muna The Road Not Taken eparairi abantu batari gutumeka kirokende pare abantu batari gutumeka anereri nigo agotebanga ugoika kose omonto oyomo agaika ase epara chinchira chire ibere na ni chigo so agochiase orosana ikire gatigati orosana onyore chinchira chire ibere epare mo etumekete kegima osekero kurigire nabo koranga anyene para ya maraba ne balirete abantu ngweta bararro nende nabo korra guchi bosi okegima ase atambe ase obwa korinde epara yende nige korokananga nigo kirokende abantu korokane nchira neraro lakini etali gwetwa na abantu omorikyo yega diga gotomanyanga oyo orenge okora itaro yaye nigo arigetie nabo igo kubwatia enchireri abantu abange bataeteti kirokende bore boringa ningi oranyore chinchira ibere
epare yemo igwetwa kigima na abantu abangi kwayetiga kwaso epare ria abantu bataithiti korengana na Robert Frost niga goteba nigo arigetie kubwatia inchire yo amanyenga nkaye koira abantu ikiagera kero kinonye abantu bahiobwe tembari gosoaroro na abarigetie kigima amanyenga inchire ye nkaye komotari goika nabo gutwaro au banga nabo gose nabo gutwara chitangutangunya onyare koirana otumike pare ria bande bagotumika korende yaba akongwe kiagera chinjira abantu bonsi batumikire nabo guchibwatia na ndebe buna ne naro gose routine kiagera abantu mbachiro seti already kero kurigireria epare ri taitiri kigima nabo gutara na ndiko irare ikiagera kero kendo tokumanya ninki etigeire gose sabari yogo swase epare yo nikere enkong kigima ekero turachiko swanere sambienda iga ntonyare kukwanera engane yo sobwagare nabe kumwancho murigereria nyara gusanga ekerengere ikiao goche gasi studio chinse muchiri cha Facebook na YouTube tonyare una Getembe TV YouTube Getembe TV and FM tubasa guska tubasa kogendande ikiagera murobere bwetwani no genderete Enyagitari ya Christamarin Mission Hospital nigo ekukurariria a free medical camp ya gynecologist camp ase enyagitari yogotakira chitariki komigo ikaitariki 13 cyumutinywega ugatatogo chakera chinsa ibere chimambya kuika chinsa 10 cyamagoroba bari babwate ovarian cyst, uterine fibroid, heavy menstrual bleeding, genital warts, arthritis, cysts, endometrial polyps na boigo infertility. Incho seri tukeriga egere unyare kurigirirwa ase a gynecologist kampega ase chishiringi chimisano chuka na chi okwe register na chirocho bari mu bwachikadi cha sha boigo mwanchirigo cha ase tukeriga asamange totarere ase nyagitariga ngose oakesi mesi number 0729835635. Christamarin Mission Hospital. We treat, God heals. Josemo Distributors nabonya baya asebinto ao ebyobire ebyekene na ebikerano mbabwate ebinto byamugondobu na chimbusuro chiriye chetembo Duma 6213 DK777 Bioneer na Bana 691 Boigo KH500 nechinde chinyenge mbabwate Glyphosate gose Roundups amaliogo yokurabia na koburuga eliogosime lioka otalikolema na amuyo yechinyencho ao kurwa ase chikambani ao boigo mbabwate chinyeke nechindagira ao chietugobuna Max Milik na Big Feeds amangana mayanaya Josemo Distributors ni goboigo bakurwa obosemia bwoboreme kurwa ase abamanyi boboreme bosakegma inyora amaguri yabo nigo ali aya insekegma ase bintu byekene utanyore ande onsi nabo okubanyora aso obokoreri bwabo ase chinsagyo ao buna Kisi, Keroka, Kirgols na Bungoma Imiakisi nigo bagutuka anyene roundabout ya KTRH gusekisi Teaching and Rivaro Hospital ase bara yenyagitari asamange bakire esimi ase number 0791444734 gose 0791444732 Josemo Distributors asubwan subwo boleme nobotuge.
ase ogo design print nabo igo brand gwakero chibiche nabo igo videography kisi printing hub KPH nintwe abanyankongo asorongo iriga incho kisi printing hub asokoro sariwa chibana chonsi chibene chirorabo sebana chinde chonsi chi signages chibene cha 3D nintu number yemo ogo apply chi passport nabo igo chi visa ogo print ne korosi chi diary chi t-shirt chi hoodie chi kobia amaburi chi reflector ebikombe chi wristband amo nechi chuba chi amache as graphic designing as chi poster chi flyer funeral programs kerotari kweba chi magazine au ajirago cha eger toko konya nkai togo toka ase mitandao tonyore buna kisi printing hub ase ogo cha aschebeshito tore sansara complex center fast flow kusotwa kresimi ase namba 0727 026368 use 0115 541502 Kisi Printing Hub KPH. We are the best. Why choose the rest? Amarietane nere kimisuko na ere kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato obokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echichiarure korwa sense ya South Korea nugapesi etobwato obokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusia asa atambe twaberire gaiga ase getambe korwa mwaka 2018 mugusi onde bwensi obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari ito ya nuga pesi elinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa mario gandon siyo kobekera chemicals omubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium irietaria na igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire pono ngote abangonde bwensi ura doge nganari no buruire buno bobwa mauga boko bimbio mubiro yogwati botari korara era tigaike gaige senya getari anu ga besti elinde mokonde munanyi gwete ngayankonyire tinare ko nyara konchore bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchore bigoti nyigwete ngabono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta ongoro kwa Estanyarik ayande ngoro ku madam director korwa se enyagitari ya nuga best nogo tonyora asama gacho Ouru was second floor tirongo tiakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo nuga best nige gotoka asama gacho Ouru Towers ye building yege sinyaine mteira igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabere egento ndahakikishere omogusi yominto nuga besi nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire se chinambe chinaba obwenete gutwakira tuba oboshauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabuko bakirisi migwitra chinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwako gwenia eduka yobomo ya Ouru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo karose chirangi meyense liga ya Kenya. Crown Paints
nigo emanyira sokoroisia ebintu biria bikomanya segeka ngo kwanira chirangi ekyo boigo chire chichi brand ao ekyo chire chingia kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na boigo chiria chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriria gatigati gwikari guri ria bantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo gwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwaye nyora gwikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi na boigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Sha Ceramics ni gubago kwa a special offer bunno iga asechi tile au nokugora chikaton emronge toto ni gokwa growth kilo isato bosa gokora chikaton meronge tani gokwa kilo isano na isato bosa gokora chikaton emrongo etano ne tato ni gokwa kilo emrongo ebere bosa otarigwa kanera kende size endeonse Niko okoegwa eye asichi brando bego chinde chonspe chi wall tile kitairi chance na boigo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60 samange bakire simese number 0703943972 ajirira gocha aseduka yabere Kansons Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. Nubwate emeyega gose nuganeti emeyega yawe ikarane boronge nutagete chiema chingia naende chinti nguchi okugora gose gokomboya tarera Buffer Tents. Buffer Tents iyo manyakaine mono buna Buffer Services ni company ekoeneke buna emeyega yawe yaikiranire boronge mbabwate ebirogo byogokomboya naende ngokora bare decorations ase emeyega yonsi boigo nkorosya bare ebinto binde buna lowering gears chitroli namba bwato bokoreri buna CNC plasma cutting, wood router yue kubutora, perspex, aluco board, cellular board, PVC wood, forex wood, engraving sheet na MDF. Nkorosia bare CNC decorations ase binto au buna kubutora chi black sheet, korosia merangwa, ebiita, chitirisa, ebirogo, bed heads, sofa faces, signage, grills, door labels, wall arts, interior and exterior decorations, nebinto binde binge. Buffer Services nige gotoka chimite miayemo kurwa senya gitaria nyangena ase barero chegesonso. Nigo bako igora kura Jumapili goika Ijumaa kurwa chinsa ibere chia mambia goika 11 chia Marogoba. Asa mange bakere simia se namba 0729226464 gose 0723755772. Buffer Tents, the home of quality.
HK International Medical Center ni nyagitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo eyogotumika chimashini chinkongo asukumureka amarwire ao nagokwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, chinyigo, imichando yichinguru chabagaka, ubugomba, gati yayande amange. Inche no manyagitari clinic Maobanyi, omo director bwa enyagitari tukoroka HK International Medical Center erega yugo muchito bosongo. Nainde ni gonta getoko bari gani mono sana na kubatebinga ni gotogo va services chekerero tugotumia obobwenia bwekerero e technology yo koligererio mugero omugima nainde twarigereria ngambi mo kibiri byasero gutwara umuchanda twakwa mariogo na marioga yetu ni gotunya rusiti ase chinse chesko ao nande ni gare habo ayuto kurusia ase chinse buna bono kurustura marioga sense ya Hong Kong eyeri ni China na marioga ande ni gotokurusia sense ya Malaysia ayande nkurustura sense ya Spain na ayande ni gotokurusia sense ya California, Los Angeles, California in USA. Mario gande nare tokurusia somo chio India na ayande ni gotokunyarusia sense ya South Africa. Ayana ara Mario ga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo bero na ende nonya ni gokuru mwaka 2011. Twabere tokubweni abantu abange na ande ni gare habo tabu atieni side effect yara kolentere kiagera na ayemete Igo karibu sana senye gitari yetu ya HK International Medical Center. Nabo okubanyora ase enamba 0717176383. HK International Medical Center. Inchuo onyole obugwenia. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo ere engare eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yegakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokolemiremo ase showroom yega babwata chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingencho ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwata chi profile net gauges ao bunabono babwata normal corrugated na boigo box corrugated asbego babwata Dumerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na Green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukwenya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari lero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yo akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Ouru Superstores yegotoka se nyumba ya Ouru Complex imiyo muchigo busongo iyo erangene duka Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
Skun Clinic ni nyagitari ya kerero iyukurwa obokoreri bw'obugwenia asamarwire au asugutumika amaliogo akurwa chinsi cha maiko nigo bakubwenia asugutumika chimashini chinkongu echi chikuligiriria na kunenkia omuchando bomorwaire inyura nigo bakuringolia babwenia na kurwa amaliogo nigoliria boli amaliogo nigoliria mubuko na eliororo nkubwenia bali emechando buna pressure arthritis esukari ulcers kurengania cho marwire yenda marwire abasacha n'abakungu gatiya yande amange nigo bakwigura akira litskuri ya Jumatatu guika Ijumaa guchagara chinsa ibere chamambya guika chinsa 11 chamagoroba batalere imeyo muchobosongo asamagacho a Uhuru Towers lirongolia gatatu use ubakire simi ase enamba enoti isano na ibere enoti isato ibere eyemo ibere enoti gose enoti isano na ibere isato isano nemo isano na ibere kianda ibere isano nemo inye Skun Clinic asobokoreri obuya minyoka. See your last prayer, Edna. Sijawahi kuona mwanamke na roho mbaya kama mama. Tunakuomba. Are you crazy? You slapped me and I will slap you again. Mwah. Now listen to me. I'll shoot. Drop your weapon. Get Zuku Satellite today full kit at Kenya shillings 2,000. Enyorere Zuku Satellite rero. Eyubwate sigine tabwate scratch. Gura decoder amone dish asachi shilingi chiri wibere chimi kenda na mirongo kenda na kenda chuka. Usena buku gura decoder yuka asachi shilingi eliwe yemo chimi kenda na mirongo kenda na kenda. Wigo nabo okwego kene package ya busa umutinyo yomo. Yani free premium package. Asamange nabo kutalira eduka ya sungusia electronics sinsamo chake birigo kuse Mark Ovales Skymax Supermarket imeyomo chulia Unyamira. Wigo nabo kutalira Gelsol imeya Masimba Plaza na Wigo Aleno eyuirangi na daraja imeyomo Chobosongo. Asamange ake simigwetera search number 0205200025 gose 0703010000. Zuku, life got better. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandegere uzito somya bamura baje kuya mandegere. Karibu sana ndio mwanjo murigereria nekira bono chabeire chinsa chabene gose chinsa chiria chokurigereria chigazeti cheritukoria rero kero ere ritukoria Ijumaa ewiki egochikoera kegima anande tokoganyanga ewiki gato yare koyekora stinchera yomongso samiyenda wakire bia sana Ijumaa karimu Ijumaa Mubarak nasikianga wanasema hivyo. Ya aba Kristo bari bagi Islam Yes. Karibu sana. Tima nyanga ayenara liande usembe okiwete kugusa. Nete wiki ne wata mangana mangi ne wate chichabati. Maro kire mo raibu ensa marieta mangi. Mara nkasongo mara kizakayo rero El Chapo ngiwete. So nata everything nandi na muramuro kelinde so is very much aware that Kenyan singo muruka bara marieta ego narawe. Ewa. Karibu sana nande kero nkoligereria iga ne kero konyentara enda se umutimoko umuri kinara iga umanyakani mete muna Robert Frost
urigete poem egotebanga the road not taken tigatima tinga sama kirogende na bura nyolenga inchira inche nkonyara ku understand a poem yae egotebanga 2 roads diverged in a yellow wood and I took the one less traveled by and that has made all the difference. So tipara nivere waikira se rosana asuta manyiti chinchira nivere chire lakini kwanyoranga nere ya itirukigiba kusere buna para ya moro no chimne kororoka no se para ya maraba abuko mayanga yige para ngwetura kiraritu nenchira yende ekoroka nanga umunyansi wa merire okora monta itete usono mwako erire uso monta wetari moigo na ende oyomo yes era gatebanga and I took the one less traveled by and that has made all the difference. Yes. So according to the way I understand the context here neringa igatumugete inchira nera abantu batanjite go thrive in bagwepa bonera but he was bold enough to try that new road or that way. Yani he was bold enough kurierianga tigatume kenchire is daring my topic more by those people who have been successful, they are people who have maybe they take risks we take risks at some point such that woman akogendera bono kiragatebanga he took the part that was never taken and it made a difference so it means niga tumiete enchireria bande batatumegete chinchiranchira abantu batari kutumeka lakini yeye was bold enough kuchitumia that's why he made a difference. Yes, na bagotebanga it will lead one to new places and new discoveries muntu nabukonda kwemanya mange kirokonyoranga inchiranira abantu bakwebacha chinchiranchire gose ebintu mbire bitambo kirombira abantu abange batari kugane kwemokia ekyagara kirokene nigo bakoranga nigo it will take a lot. Yeah, it will cost a lot. Yes. Na boigo nigo korokienga ntubwate choices abantu ntubwate obosibore bwogochora kirituganetie na boigo ogochora gose okobeka any decision okomeke iyo ni gorori yao na yoraro rese ukoira na rukorase ukobekera make a decision ekobamenyo kigo cyase egokoira gucha abantu bande bachire gose gokoira abantu bataraika bono gochora ano kwao kore ndekero tuchaka tutarachaka chigazeti ndo chenga swanya nyachuba agotebanga let's pray mete oyo negati ya bali abake sana bakutoka sumusangirikano eredi gagotebanga hallelujah my people as you go out today may God watch over you bless you enlarge your territories keep you and your household his eyes shine upon you as you meditate his word and praise him oyo ndigago saba akigima nande mpaka nabagotebanga have a wonderful day in Jesus name. If you believe just type amen. So at least tanyoro monto tusabirali tukori rero swanya nyachuba na tate bakurwa chinse mo chirechi lakini mbiye mono sana so gotobeka imbe amasa momenteri tukeri gari juma nandekera bakonya na kwanire engane no konyoranga ritukeri ndiri abantu abange babwate emeyega buna bone ya matanga by the matanga ni mingi sasa nando kwa maitenga gusi by the way tukifikanga Friday abantu na matanga lakini abekira black yose by the way na lengerere na black is believed for legere at times na bogo ikago etoma wate banga tigorera abantu tamanyitie ikiagera abantu nabange nabakonyora mwanjo murigereria gosekero kende TV yiga umurobero buno yiga abantu bakoyotengera bale guseba butita matanga rero bwake yes abono chinga kichinyinge onye ntokonyara gusanga no mwanjo murigere gose ntokonyara kumwikera nabo togutumia chinjira chinyinga so kubabeka amasa wiginte gitangane tam umente obeke onyore kimbegete dress ire white nditukubune nabo kompolinga ki enyangi gosengo batisogochi yes ikine kigeoza so bongo wate baki kwende yo marembe njire kwa mesire rero nakiyaba nakikwara baseiga nakikwataka gutoleka na nige gutoka usikwanyoro muntu begete red vacancy kwa bolinga Valentine's yes kira nkiki ya kire kara ne bwate yes I think also yellow is for parties hivi yellow taru na kama kanyoranga tuko say black ya very almost everyone is favorite black is abanda banga kanyoranga black
ni yanga abantu bakubeka mono gigema utatiga ntoriko tutwaregereringa black igakero kene ngutwarire meaning juna bokonyora abantu bagosware ro bavigete koru black koru bakanse yes and omonto just looking good for an occasion korende kero tugutigana naye nande tugene tukobasabira fanyaro twara oboremu nigo no turagiririe chigazeti cha rero ya bali batweta bamwabo twa kurugatembega iga twabasabire mutwara oboremu chinga kichichuko kendo egeranya saya ba chinguru na abantu abange bagendete goita sana. Yeah, by the way, there's a story we did monto such an arrow itete. Sungeti nyomba. Yeah, sungeti nyomba Yes, oyo nde akatoka karege sima umete wiki yatwara mangana mange sana. Nitabe wiki Matilda, you can look at recently, especially in Kisii. Kwanza buno mwago yegeso chagete. Aye, we have had such issues. Bitukori gwete irimo tuzara kora story ya mangana suicide na kongu sana. Ande bono kwe bolinga ningi nabo inki kyagera abantu toikira. I think mpaka baro sabanga basacha, especially basacha, and we spoke these things some other time. Abasacha by the by soccer. Bakwan, my basacha mostly barigo soccer bakwan there are problems. And it's good when you have a problem, you look at omuntu rang naye uyura nyara ko bagago konye kibirengere. They don't share. Yani bago kugesachanga mimi ni mwanaume so lakini umetene society yabegitebo ekero so ile kurigirira abantu korukare bamanitenga omusatsi tari muntu kunyakolera rera kero kende kero ko eresa abantu mechando yao bate just man up to when to cover cry baby as they say no musatsi tikagonya kwerera so ka iskali erigerie family yes tiba kumanyanga kero kende birengera lingo chibire bya ingira abantu nande no kubole waitonga chinga kibune chigekera mwana muswati anyari kurigiriro kegima na bana bamura bakwaniro ekero kurigirira abasaya besungire na abange especially abasaya bamura mate chipressure ichi bigori byao banyorega si bigori byao bagachire bigori byao banyomire bigori byao bakore so that comparison abe kolo somebody's self esteem monto chiro nyore degree yayo chiro nyore diploma yayo lakini gastra koraki taranyora so nabe como lower the self esteem yayo to a point like akoba socially isolated ta kunyara ko baka kubeke birengererie biya najua vitu kama hizo yes tukuri ne gazeti ya The Standard kero tuguchaka nero ndo tinga aringa nari momwe gotebanga rigoteba ridiculous Ruto tall tales nga no murai wense bono ne garorekane obereka otwara chira chinyinge is a man of promises. Niliona Chapo thing is working. Ono nande utsakire kurukwecha El Chapo. As the President William Ruto is a generous leader, not just with his money, but his promises too. Umrai wense muske William Ruto ngani gare oyo anchite gosanga. Kali chibase cyo kagusanga n'abantu bae. Even promises. Nechi promise ngachira na jiro cyagenda to gusanga asobonge. Onde tigachibase chige kiragusanga something kagere to se timanya gusa kwa nyore vesende ko basumura iwense. Ekero ago chisanga na kwate abantu agusanga na barabo. Ekero gote banga the pledges it continues to make have and the monikers because some sound outrageous while others are plain absurd. Kenyans are still waiting to see swimming lions and 1 million chapati machines. So mimi na unkwambo linga nanya kusanga vesende simura iwense mimi sijawahi mimi sijawahi sanga pesa yote umura iwense and I wish one day you could even share with me. Oto kikolega ti abali bago tinyora buna diriki kubwa tukoche se kanisa at least yorole nonye kanisa yawe ya chenchi kuchikubwa tuteve kero kende kubura kibuye toke urukire nonye gaige gitaseni kyagete tutafurahia sana bayata nunue chai tutafurahia sana rabe ya sana. Gazeti yagotebanga latest promises a machine that produces 1 million chapatis a day. Mkakerete yenero lingana lia chirengu mai wiki yiga. Ekiranya tu kwa na Egasi County ya Nairobi. Na boy go help funds will be disbursed today.
to varsity students. na Chibesa chiloni cha help aboro kiwambara nyora ngai gonku bwatu kwachire rituko olia lero. Igongonye kuikira rituko ria nkakirete ngaboro kigo chakira lero poka Monday mpabonte ko baba konyora chi message. Yeah, sure. Na ndo muraibu enso mwenye naga promising if by rero Friday besetera toka se account ya akirwe simu. Siji yo namba iko happy by the namba na kubora umete salamu abakenya mbametinjira bakumukwana namba te kubora ai ganya lero niko era ororenga uiwe ngatara kwani. By the way nilikuwa nataka atoe hiyo namba yake hata mimi nimpigie, of course past school but rende mota no moralia mwenye no moraibu enso mwete mangana antu ayabekase embeo na dento kanyerete tokon family what is going on. Yes. Wanagotanga king of absurd promises amid stinging flattery on social media. Ekero bono rochenga chira cha bere chinyinge na boigo chibicha chigende tagoswa ase emitandao nigo chire chibicha chugo kumea kegima Kenyans are adding a mass chapati production to list of national priorities. Ngabono nigo yarorekanire okubwatu kwa gosokoro sigo wiche batichi nyinge kigima 1 million in a day nigo chaberese a list eri abakenya banyarire kubeka gosamangana ari abakenya bakwe murungane nga murai wense anyare kubeka bosio kigima na avoigo nga president also promised to make Mathare slum a city by building skyscrapers. Mathare. Murai Wense is a good man. If we had is a word get to Kolichira. Naro sao tenge miaka 10 na between 15 to 10 to 15 years erebosio. Kutoka ngati silamu nchionzi Kenya nchio. Yeah, it's a good promise and it's a good vision. Remember about the vision 2030. We are how many years to adgeri by the? Etano yoka. Weka 2030. We hoping that the 5 years that we are talking about and nyoranga maybe nyasao kumwanjira na ndega ko so ase tam ya kabiri okonyoranga 10 years ya goteba at least uchire 5 already go we na batoko pimera kuruga butorore. Anyway, as a positive Kenyan the issue of slums, the issue of slums is it is something good and we could be somewhere. As a responsible Kenyan and as a positive guy, lakini ntobwati njireri chi promise na chiro choma the best way you can promises after promises. The only thing you can never do as a promise no ko fulfill. That is the best part of it. Na voigo land of promises towate yu ya ye chichabati towate amangana Mathare slums into a city koyokora every city towate yu ya help to ayokwanere last mile internet connectivity amangana yo konyora free wifi na voigo kuchase chinsemo chonzi anemono chi school na voigo chinya gitari. By the way, alikuwa amesema ataka wifi kila place. Yes. Anyway, tarakora tamu ya we just halfway maybe ni chichi. Na voigo ntobwate hosting the Grammys in Kenya 2027 na voigo ntobwate digital jobs chigasi chia emitandao kusi chigasi chiekerero na ntobwate free diapers for new mothers umete nero narora na kumenga ne yendiriria nyebegete ego atebetenga kweterase. Yes, diapers gochase new mothers. Ekero gwachire omorugi achire gose totebo musubati achire senya gitari koibora ekero agongiri onyora chi diaper emitinyi 3 good months. Yes, our president 3 months of free diapers for all new mothers under the now defunct national yoikani gorenge gokorekana inse ya NHIF korene NHIF ekeretari gokora bono tubwate sha kimanyanga diapers echichiro chinjigo chawetera sha Nabachiwetera asha onyo muraibu ense o tebetanga abari ba mitwarira abana banyora diapers. I think that is also encouraging those mothers who want to add abana family ribononga you can be taken care of diapers for 3 good months. Imagine 3 good months you tari na diapers okonyora diapers chia serikali na wenge by the way kwerende enjire chibasari chikurego nande nyortenga enga kinere ense yoburai bo murayo mukoro omuske Mwai Kibaki Chile songo na mchari ngasi chinya gitari. Okay, yes. Abana nko kubaringe chihanga Chile songo toka chiari ngaroro. Anona ochari gocha chirikire kurwa
timeti nkorunse gusichare kubwatuka gwitira omo first lady lakini inse serikali ya Kibaki onde bonsi uri kuiborera gusiko kongeria sinya gitarire ya serikali konyora baringi chileso unabona rochi Matilda twabwate Linda Mama that maternity was free and you can tell if you take the population ya bana bari kuburinga ki na bange baringi because umaite karo kwa yananire free maternity and now we are hoping that we have still Linda Mama and then you are here being given diapers 3 good months and you know how expensive they are squeeze taru ikabona abantu buna richi basari chikona buna nago type buna ba kona ne basari na yankwa gole share ya diaper ga for 3 good months I think the president is doing well and if indeed gago chakona necho it's a good encouragement asabalia balengerete ko fathers and mothers you please subscribe singe bono mai tumura igwense ngurware diapers ne irariete yare kukorekana insi ya NHIF na boy wantu bwate amangana abuna bono subsidized gas prices nenyo tena kwanetinga umutungi we gasi onyare over 300 weka 500 shillings ya na tabatenga taketo umutungi we gasi over just 300 shillings timatinga inoro chete I think omuraiwense na toje motare na era to promise to nya kameka because he is full of promises. Yes, he is very rich. He's very rich of promises. Yes, yako na ideas mob. Ntobwata iga na tebetenge bikondo binyare ko hold parliamentary meetings aria Naivasha elinde abatari bago cha sinsi ya Kenya bagenda banyora ibikondo birose bibwate gikaro bune kiebunge ime Naivasha county ni Nakuru egotanga baboons holding parliamentary meetings in Naivasha invited world leaders to Kenya to witness baboons gathering for parliamentary discussions. You know, I'm trying to imagine ebikondo bibwate those baboons bichokire birose tuna irenge gose biranyora allowances chobisaransa irinde abatari krabago cha sese ya Kenya bano kire unique bakwego kiria kusene serikali ya Kenya yatware ginto igwetogeria cha se abataria na abo igonto bwate swimming lions in Lamu umete bine bintongera tukorigereria bine ngokuminga ndireri bia kwanetwe igazeti ni ya The Standard itari mangana ito claimed that tourists could visit Lamu and see lions swimming. Lions swimming. Simba. Wako ntimbu. Kwani umete simbe wako ntimbu. Endo wako ntimbu by the way. Umete chisese chiro kero kene twarore chikwambuka ya chindoche. Ego chisese nabo kumayanga kiekorokana. Simba kere wako ntimbu timayanga kirabe gekororekana. By the way, yes. Nabo igonto bwate well migration in River Tana, in Tana River. Nigo bono era chikora nga ekero buna enchire yokora chinyoni chiko nganya kwanyora nabono ntubwate chinyoni nchire chiko nganya ekero gochira kwa manyanga kero kendeli gesare sire koba ose Christmas gesire goika twara ebinto mbero tokrama enchire rino echinjoke chiko tara na buna lisungi ngabono chinswe chiga wells chinyare chiko nganya nchira buna egesa kwekyo ase orochirori rwa Tana River. No, that's a good one, especially if we indeed have a parliamentary seat. Yechi baboon, I can tell you will go in history to be the first country which has held ose ege karokie bikondo gya korekanire and you will tell nga it will be a history and ama ene pitu ama tabagende bakabache kuru chinse au even omuntu karasa kare gwika kuminga chibaboons chigwete chimotion boli chigwete budget chigwate baka chikamiti I think it will be good ngoro turachibeke urachi control echiko ba trend chikaranza ndego sababu director hiyo time ikifika mbe reporter kurwali kurwase county ya Nakuru Ogo ikare Naivasha ango buna bono safari rally tiare koba inchirap ne ira chikoba ekero yale tokanga ibikono mbwate bunge no tu asbituar ko tuekera ande kurwa no ngwa kere pitise kabisa almost pikanda manyanga nkai ikera kikera ikaranse ejo negati echira chiro murai pensabere gakoria ejo chitararorikana gose abakenya batararora chigwikiranirwa nabo igo Ruto sparked the weekday rallies a sign of lack of jobs in the city
Mete ni gitaro ya Nairobi igukorekana kurwa ritko ya Jumatatu goika rero na riekoera rero ijuma lakini ndekero kurigereria nigo riakorekanirie amatukari yemirimo amatukari since ya Kenya manyire na working days but you could find bantu barobad nigo injira umuganda bwa bantu nomuno kiro kurigereria abasaya abantu bari chinguru bagwicura roro ekorokinga abantu mbabwatimirimo like you know Matilda, do you know the elections campaigns or those rallies in the US normally chigokorekana butuko kera abantu maybe abangi batari gasi you know it's a 24-hour economy ari nsema ya US lakini ndo gotaka goikera abantu abangake you need to do it at night maybe bari batimogete bari batari ko andega emirimo but you find in Kenya any moment no rangeli saa 12 cha mami kondo no mboni go be mwana siasa nsaiga yes omochani obekeri kondo nga abantu barangeriwo etauni erabe mes kwa sababu abantu bagochira that is a sign that abana basaye mbabwati mirimo nande noroche naende kera address any leader yao chaka na vijana they are aware that watu wako hapa ni vijana yes nkwa ragali kero bari ngari yo nsemo ya KICC kero ba ko sign bagasoka isiko umuraibu umubwazimio gosomo uraibu chama ya ODM alianza na vijana mpo vijana umuraibu nse narekera acha vijana so they are aware that it is all about mambo ya vijana that's why bago address kintu bago tanga ni businga vijana wapate kazi but we don't have that framework korokinga what is that can be done egerenga au vijana wapate kazi na abo igonto bate page gatano narimo more upsets as Raila men strengthen grip on house. On Wednesday, ODM took leadership of key National Assembly committees. Yesterday, the party snapped up top positions in 3 committees. Ekero tukurigereria ODM ni gebono ekendete kunyora mabagama nene kigima use ya veire ikeko ya inero igendete kupwata emerikima ase ebunge nene buna igazeti igekoteba because those key naroje those key the committees nacho kuna bono James Nyikal na bete chair of health gakonyo na daktari Bukose uyore mo jumbe bwendebes ngaragalia Samuel Atandi akabanere ore omo chairperson we budget naro chegari Reni Mayaka our own from Nyamira akabe chairperson ya integration. And then although someone was asking what is she integrating I don't know. And then there was someone over at Tinde Mwale, Scott Tinde Mwale, I think amangana legal and justice, something of that kind. And then Navande Wanyatko Bakoba abange benyoreire amabaga asebunge bari asikiama kya ODM nekira obono na ndinoche egukwanira mu waziri kubokoreri ya serikali guse public service omoske Justin Muturi ekira gote banga I have no regrets if I'm sacked says CS Muturi nigo agote banga I pointed out we had not received any drafting instructions about those health bills and gave an advisory and the next thing the bills were in parliament nigo ndo chagu kwandra mangana mange bono buna miswada iriyo ko irwa osio buye bunge na buigo nigagotebanga niganya tukurikari uko cha somura ibwense anyare ko otigererwa gose kora egwaribaga atari gwatende ebikaro bie cabinet nga cabinet meetings na batabeka gwatende ekiranyare tukusaba libaga na igagotebanga former AG claims his advice on SHA and cabinet composition was ignored. Bueno, tiganda buri. You know, you can't, it's with obvious reasons. You know, these cabinet meetings, they are very important. No korra performance. Maybe a ministry get again. But when we find out that Muturi has never attended, I think 3 of them. Nero yaenge January, Nero yaenge February. Then we had the latest one within this week. So when he fails to attend with the reason that even Tombiro went to before maybe he attends like the issue of abduction, but we fail to understand what is happening in his ministry and now that he need to give the report on the daily reports on how the ministry is doing and for further maybe some implementations.
lakini rende it is crystal clear that almost CS Muturi tariamoni government and it's just a matter of time. It is either going to resign, was have impeached, was say something of that kind. Recovery. Either resign, was replaced. Was replaced by reshuffle. Those are some of the outcomes that we might be having. And the way the government is being fixed. We want to accord parliament. You never know next we go to the cabinet. And you see the fixing that is going on. Abantu bako benefit na abantu bali bwatoro embereri kucheso muraibwe chama ya ODM yo Raila Odinga. Take the case that we had committees, very important committees, but Jones Bichaba held na abantu bako rukuruensemo ya ODM. And Matilda, I don't know, this time around asomugusi, do we feel like we are now looked with a good eye na almost Raila Odinga? Bono na live into begin ko situation again ko bembeke kima. Aya bono tapato atrinde obo chairperson. Ekero Kanyamira should be celebrating anyway. Okay. Nekero kurigereria bado mugusinkwe murunganiare ikiagera you Irene Mayaka gochora it's not enough. What else? Ekero kurigereria inchira ODM yabere gekobwate merigo se yabere gekotwara ribagari nene asi orogongo rwagusi abange bali mekia mekyo obabere bakwe murungania sana. Na ndochinga ababunge na inde mpaka ndete kukwana manganande igakero ekotebanga ntobote the winners and losers as MPs a revised budget by 113.7 billion Kenyan shillings nga ekero bono nande budget yanyarete kurigererigwa ya oboya nikubona kororekana nga chinse monjire chirache konyora chisha chinene kima se budget ya bono ekero ekotanga police education and health get lions a share in supplementary estimates ononga egatiye basa chiricha bekiro chirachikobwa tukokorase kiganja gya serikali ntobwate the National Police Service na inere chikonyora chibesa chinyinge ikigima echuchire 7.5 billion increase comment by 7.5 million billion na bo igonto bwate State House executive offices ngochire comment chibesa chinyinge kigima na education sector wizara y'CSM comment chibesa na health sector otatiga samje ekero nkurigereria priorities ngaichiponente kopekwa ekero konyoranga National Police Service na recommend chibesa chinyinge kigima ntobwate education sector okay ntobwate education na bo health otatiga ekero kurigereria health ningi comment chibesa chire inse ya chire National Police Service comment bono Sinjobo mukenya onde bwensi bondi ko mukwande gintara gotogeringiriki manganasha manganasha and we have to look at how to budget manganasha una tokonya kolera batambe togotebanga much as we are in a transition nebwate effects chia but maroira arotari kuganyanga transition ira koru it is something of an agent that kebente koligererigwa konya bantabanga. Another thing kwaro chigari togosoma gaiga control of budget nere na rusetwe budget kidogo so there are some people who are wose ministry inchiro wose department inchiro wose budget yaba yarusetua abandi bakamentaru nabona bunga. I think they are talking about the increment yomashara. I think there's something that like that chibesa ebintu nebyo nande inchiro there's a time we could see the courts go the judiciary yare koleranga bapunguze ire meshara buneyu I mean that budget. So we don't know, our priorities should be something that kebwente kuligererwa ebintu mbiro so urgent that we want to kuligererwa as a country. The issue of health, the issue of education, the issue of amangana help, by the way, you know, it's very important. Abana everybody they are suffering, and that's why umura abana bataranyora help. Yeah, there is those priorities that once we cut this budget, let it be like again tongoro to went to solve. Be it SHA, be it amangana help, be it the issues of education amangana CBC disbursements, chibesa kuchi school, chi secondary. If you find out, most of the secondary schools, they are suffering. And they can tell you they are running out of budget because of the disbursements. The universities, yes. Endo chenga amutai kawe, waziri kawe orders destruction of expired fertilizer. Nga ase egati iya moyo ndo chichingo ni nga wetania
27,000 bags chiku ni 27,000 Yes. chia expire nga anyare gusarigwa na boigo ntubwate aigo mugano gukwanira nga amangana ari yoko nacho gose chibese chirishira chikurusigwa ase vibande mete kurwali chikeria nyarite gwetigwa abakenya bange babire bagutumika chibese chinyinge kigima asense moyo kubwate vibande ndo chingana ndebono murai wense na nyarite gutene ni umuroberio yo kirabona atebitenga abakenya bagendere konyora ebibande ase bosa gutakanira. But what was in his mind? Karara tegenteke. Omate once quarreling injury trigo koirabia wa resort back to the normal was saying under something else. It means the thing that you were trying it didn't make. Kenyans apply more pressure. Omate ninga korengi abantu mbara bange sana batara bwate bibande kosa engane ya chagete kurende bono niko bara chiko konyeka na boigo ko enda nande go kuchoko bwate bibande byabo na tukuika page ya kiande gutanga maths and no longer compulsory. A CBC pioneer set to pick careers. Ngabone kira baucho so aborki baucho so senior schools bono amangana buna math na sciences ko compulsory teriko chikoba teriko chikoba compulsory na matuka aitire nga amangana buna umuremo bwege songo o sign language na Kiswahili na antubwate PE na community service na rora chikumurikirwa omono umugano yuko nyora se page ya kianda na boigo tukurigereria page ya kabere engana yaro gukwana the special relationship between a month of Ramadan and Quran ngaki okubwata na kore gati yo mutinyoiga Ramadan gosebwo ko ngata se ai bari dini ya Islamu na boigo no gosomiwa kwa tianyero ke Biblia yabo gose Quran ya Quran yabo kitabu gechenu ikia aba Islamu nga bono ningi gekogera bako recite the Quran ntubwate buna bona mangana nga ogozingatia amangana ari se Quran na boigo yakorere mirimo na boigo ugukwana no munguru gose umutongi obo uyu bakoroka ala nebinde ebingi asebare banchita mangana idini ya Islamu gazeti ya The Standard page ine ya kabere nyoro mwana yo senchire ngikirano na boigo nga it's unrealistic to provide 1 million chapatis to people daily. It's unrealistic korosi chabati million mocha se aba ucha sabaroki wa rituka se rituka gente kiare tre bututuka no bonge like everybody's I think was a machine ya actually I could also love by the kwenda kwa yarara ndanga kia korosi chabati. It's possible by the way with the improved technology to bwata na bachiko nyare kana bo abantu bararenga 1 million chabati chinyinge lakini bako nyare kifankero ge korosi but for 1 million for me I think it's crazy. It's very possible una wateba lakini the costs singe njome tekindiga usiboniga na boge konyare kana kiroro chenga AI kare yabe kiri chabati cyara nigwe Nairobi CBD kurigire ngane chabati cyo kachibikira roro wetera se mitandao gose wetera asinchira ya amagana ya artificial intelligence wono tokorigire yanga ayega nanyare kwikira niwe ikiagera akoro kurigire ya cost no nya amasiaga neiri korosi chabati chiga ntubwata amabuta ntubwate of course in as much as in machine korosi ntubwate manpower in area yes because in chikweros na mangana mange ayobona abakenya ndo chenga abachakire kwekosa nechira chumura iwense alafu ndo cha abantu abange bara complain that we have an issue of unemployment and why should he bring a machine kiatare kurigeria abantu rende abasabe bakuru county ya Nairobi bara chindagire chiga banyora nyora kendega mate na bauta banga tebe we have this 300 chapati a million chapatis tebe you have employees like engineero chiga sinchiro kora according to your to the way tebe krenga chapati ya mugo sini chisiringi bere kwara so the more korosi the more you earn like you can donate let it be something we support kwa sababu machine ya UH it only needs few people but bako you operate na boigo na estima abuna chikosti chokwa kanera na estima it is costly so I think I will say as we said I think nanjeni chemboli ya share some of the promises some of the ideas he has such that nanche nyasaye ukonganchira ni ndengera tia abantu banyali bari chache so I can have something to tell them otu wale na echi ira chinyinge
elinde kwa bagira abantu nonye kiro kuchiko chake family onye hali chiko rubera pa yeah ente tachange yes echingo cha kotaya abantu banyari bari chacha I'm thinking them chiko rusele nonya abantu para ngo ranga it's very na important efe dia gato yakotanga state omo attorney general niga goteva it's not possible to change one sex. Attorney General argues that psychological feelings cannot be a basis for gender change. The AG maintained that gender is based on fact and not feelings. Muntu nanyare ko change yakoba omusacha usomo kungu. By the way, again, we call it transgender. Asinaro, also we have heard from, not in Kenya, I think in Kenya whether we have had one, but they haven't those Western countries, the European countries, people have always changed. But I don't know why should someone, for me, I want to criticize like, why should someone decide change I think we have feelings. Ebintu binde bikokosa ndo tomo attorney general musubati Dorcas Odor akotebanga gender is based okoma musacha kusoma kungu is based on fact. Based on fact not feelings. Tari njiriri okoigwa facts. Neri sam ekoibore tu momura aino musacha. Ekoibore tu monyaruka aino amangana yega feelings usono musacha wachakire gotwara kuba attracted go chaso musacha onde ebe bintako tebanga ebine bintu bitawana ntiko change go se kogera umuntu a change go chikobomu. Yeah, it's true. Nande egas nyasaya korre shouldn't be something kebante kurusigwa magoso onye yasaya whatever you are a man. Be a man. Onyo koromo iseke, kabomo iseke nande. Enyomo, I think it is very clear that enyomo tobugate. In fact, ne ya omosacha no mukungu. Let be men, and let women be women. Tutigerera ama kiaya korrekananga abantu babiri bose ebintu bingi byale turubuto butantanu ekiagera konyoranga nonye abanyaruka enchiranere baratare bakanonye na esa munchiranero ranyore no munyarukonde bakotebenga ino yaya enchira mwachakire ko batiriko anyway abasai abake abajenzi abaiboli nkagirete ngabiboli mbabwateri bagari yabene liyo gocheka niko sokoronge yabana ngaki ekero ko iboirwa ya no mumra na kyobona kina obebu no mumra ocheko bo musacha so wika ogote ko bo mugaga. You find out we have discussed these issues. There are issues we tackle normally and then aretari omjara sere din ko boringa why the modern parenting by the way very so hard. Tukanyoranga it's because of improved technology. Abana babele so much exposed, babele too much informed, and then we have social anxieties. Even tebinge like even peer pressure. And then the biggest thing is the unavailability of parents. Are you aware that mwana nabara asome mpaka college lakini tanya spend time na mamumu hapo? Unabona ko nyoranga mamumu hapo sare no muralia. Akwagendega saa 12 chamambi wikira saa 6 umwato borali buno borali by the I'm not accusing you to I know you'll be a good mother when that time comes lakini borali mbo bwate pressures chaye buno nyore otorenga you are working in a technical part usena beko banoniga iga like kwarure obwate gosene show 6 in the morning ogende na ndo gukora maybe you are directing someone gukora usena saa 4 ose wandegeti wakoro sasa ine chabutuko pono muntu tigereta ni house manager yao gokorwa abana bali bakoreki bararire mambi either kwa barabo di bande school period a weekend kwanyoranga nandi no you are busy you want to take care of your family neba abantu kosea baibuli bare na bana babo ase chinyomba bakonyaranga kiro muntu ni gare busy it's either abana babekere chikatuni ase TV of which ntoriko kana abana babekere chikatuni no muibuli ni gare ase simi koso muibuli okonyara ale bedroom atu mogete tabwati chingaki na baibuli okonyara mwana guchiko ikango moteka kindo sete tikatochi tukwane mambi one ejo ayina rondo chagenete gukora abana abasai konyara nyakabwate simi ashindete ne simi ya muna banyaruka timetinge uchikia konyara ale ne simi TikTok bedroom asige to murango so kwa manya konyoranga emegunseri go sebinto biri bagosoma kurwa as online social media there's no parent who counters them bono banyoranga batwara libagari nyingeria lyokuira goserio ko lyokubwati emitinde ya social media mono
wetani whatever their parents are doing. And then again, we have gone ahead. Yokotebanga ekiboko gose discipline shouldn't be there. There are number go to do you know abana mbare bairino na Bible court because of that discipline and that punishment. So we have lacked that thing. Una bononto bwate chinyangi chiro matilda chiarenge chiakare. You can remember abamuraga bare ko ndaiburu abaisiko of course kerokisi legal, and I want to believe that in KUA bono chinyangi chiri nchia bwate aina yae chiare go educate abana bosina abamura inchira babwente go tackle life. But nowadays you find out that chinyanga chiri nchiyo abande bakora nyagitari bono twagatebrunga bantu mbagenda usene room ya mama mwabwe se bantu mba muntu mukata they have no boundaries. Yes. And that now brings that the issue of disrespect. Again tokende tu aligere tari kya ngo much concern una bono 001 or some yenda no manya to bosongo kaiga na retire people van tuamanyire twanyora bana we are in a one bedroom the house, a single room. Untutuan spinotore family gago. Emego kende sto kora we are doing it in the presence of our children. And then you see some ankagete ngane yo akwanere abo se single room na bange bara wake amagena chinga kiuneji. Ekiagira nonye bari barwete igabusi bakagenda tutebe bamenyete no chita unu buna batamenye no ebosongo Nairobi ya bamenyete buna Nairobi abantu bamenyete bugimagete ukurigire paka wakumenga ya maskani rero ngaki amaskani nande kiro kende kwaranga economy gose nonye uchumi ya berembe abaiboli enchiranere gose sam kiro kende umete onyentora ikatutware chi family chine ne tumenya na barabunto kumanye genta abantu bawetera otatige ngento kiro ngeli na kia maskani avolire and it's a matter of concern komenya na abantu kwanyora abana baikire myaka 10 more single room ubozi abo ibuli bonse no bare se nyombe aba amaskani avolire rero. How many cases have you had maybe omwana bakagenda na anti yaye? These are some of the issues omwana useno mwana useno moibori. In fact, kwanza the major one, yes, the major one, no omwana moke, uso mwana of course na abo mwana monena or maybe college or even a high school bachire na ise. It is these things, and it's even look at the dressing that we're having. So this tells you even tobune bina bigo changira. Lakini ino rende yikiranga afisa chakira bayikiranga magana ya kwanyoranga batamire dressing code. Lakini ekiro moibori omusacho konyoroko ba attracted gocho so mwana go monyaroka. Kiro kende naro na bogo kuminga what is really happening. Lakini rende we are hoping that we much as chibin tobune biro these issues chiro. There's also a way that we can tackle them. Abana bono kero ya very December abana irabana bamanyane chikazeni maambiende ko chakadanga tia Bible tomanyane and you'll find your elder brother mumromi no by the way. Yes, so yeah, it's very possible. And you have ever had that? Yes, gazeti ya Daily Nation. Ose gazeti ya The Daily Nation, Matilda, tubwatega amangana au again to sangugaria as gazeti ya The Daily Nation. Lakini ringana rinene kidiringa Kenyans 5 billion a Haiti burden a Haiti. Let me say a Haiti, not a Haiti. Ngabono 4.5 billion taxpayers' money has been spent, which I say area Haiti, abanyimbo bari asensemya Haiti, and whereas we have the country struggling economically. So nabo mulikubega gazeti ya watu the mission has cost taxpayers money 4.5 billion. The 9 months at that time the country is struggling to finance its own critical obligations. And then resorting to deep budget cuts in key sectors like health, we have discussed about that, and education. What is the rationale for setting aside meager resources for foreign interventions? Na wana muri gazeti yako boringa ngikeragere we have money to finance foreign things like now the Haiti issue where stokuru sichibesa kurwa se key sectors buna health tuamanyago finance those issues chia amangana akarisco buna bono area Haiti igo ndo cheka igo muri gazeti na bako borigo igo it's something of a concern mugano na bakonyora se page ya kane ni ya gatano ase page osase gazeti ya The Daily Nation. Na bibi tu akwanire by the way, and then remember that we have the USAID
neru seti chibasa chiri chia mangana go finance health essence ya Kenya, and then now we are also taking some finances from the same health. So where are we heading as a country? Nabo murikiwe gazeti ya goteba alafu ase gazeti ya gosese page ya kabere PSB talk announces implementation of Ruto's free ID order bononga njire to kwananga bande bono mbirigo chigo kwa ba express igara manere ya bwente ko in card kero monta bwente ko bwate ke bande buna bono igonga abandi konyora bachiri to next cent yote banga no gwakanira ko bomo Kenya. It's no longer right. Kumanyikana mno mo Kenya. Kumanyikana mno mo Kenya. Ko family abantu I know mo Kenya. I know mo Kenya ore. Yes. Igobono I think it's good and at this point abantu tekababo ate ID, especially now that you feel like Gen Z, they were protesting over the roads. We have alternative ways. If you feel that someone is not working, the only way then constitutionally, and that is your right, you choose whoever you want. It's a good thing, and I think abasaya bange nabora nyore bali batara bwate bande bono you have a relief. Now you can have money. Yeah, we bono monyore ebe sankego ya data bundles because ya konyora ya very preserved yokuria ID. So that is it. And then tuwate kaiga legislature gosese pejagata to tuwate sha Ruto lapond after 1 million chapatis bono muraibu enseke gago tabera marieta ali bantu bamurukira marieta sana ndoche ganga sha fashi sha fisha bone bintu bunebiga mbaka era akapolinga bona nande ndiriye mutaito kondo because abantu bamurukire amarieta mange sana. I remember I did that story. Fashi na umurobelio shakira kurigeri obere kako yogira sana. At the same time oletera mangana yechi chavati ikro kurigeri bisa kubinde Kenya na abuna kwatora chavati ekobabuna sha ono babikire shafashi ekobwatira ni umurobelio sha mara ni chavati. Yes. Which so umuraibu ensoro kirwa marieta. I once did that story. I remember nonyeri tikoregoro nanya tukwanere ngane yagatevanga simutani wana majina kazi kulikuwa na Kasongo, kulikuwa na Kawongo, sijui kulikuwa na ingine Mr. Promise after Promise, alafu kulikuwa na gani wano bamure chapati igoro wano na bali yetu ande mbaro bakumoroka ase batioterirwo mupira mwakinaro enkoyo ase timu ya Arsenal kulikuwa nga Declan Rice wana ile bakumoroka nga Declan Rice yani Rice obokora bulia ilietalirio bokora and they are naming the other guy Oyoromo Raibwe Chama, or let me not call him Mheshimiwa Raila Odinga, the other guy Mheshimiwa we chama ya ODM Raila Odinga esinge njuwanja kulia maandamano wano bakumurukanga Diego maandamano wano aba Kenya they can give you names. I don't know, did you ever had a nickname? Yangu maybe in high school. No, you have one. Elimo. There's no other nickname? I'm the luckiest person. To what nickname? I got ya bali patara ewa ama nickname ninji ile tena na bali tigane takoba. Yes. Na bata my name has remained Orlando mwana utira chiskuru chonse na sombe actually tina nyore nickname lioka elinde na ronda manyeji general twara mange sana, but I won't mention them. Nyugo taito kwa jamanya na kwenda magaya tent, we can discuss over that. And then toko genda gochia bosio gabwe ngo asomo ganorwa a hate mission boko nyora se page ya kanene ya gatano ase gazeti ya The Daily Nation alafu gaiga ndo chika gatoko nyagusuka bosio abasubati mbare gaiga banyara ko bako nyora igento tokorokanga bono ebati yoko ba gose yoko serve as a government yo Mheshimiwa William Ruto unabona na kwanera Reni Mayaka oyo gose Irene Mayaka oyo renominated MP kuruchise mo chiricha Nyamira iga bete tokorokanga chairperson ya committee eri tokorokanga regional integration committee alafu ekwerendenere committee nero very important one and yachi tukuchia se chama ya ODM ekurkwanga PAC yani Public Accounts Committee. By the way, this is the account that we said this is the committee that kurigerelia eko monitor again tutokurukanga the budget nere kurigerelia galia amangana ye budget and everything. So nyoranga umoswati bwe county ya Garissa oyo kurukwanga nere Amina Siad
Udgon nerobete vice chairperson ye committee yu ikoragwa na Wilberforce ikoragwa na umuntu kurukwanga nere Scott Tinde Mwale nerore ase committee gosoro mo chairperson kurendo musubatu ya Kanyara koba gakoba vice chairperson tumaitinge serikali yokoranga yarigereria basubatu sana vate mirasi chinga kichiga utatigarinda se bunge nene ndo chenga no nyomo wakilishi babo subati kwa se county ya Nyamira omoske Doris Adonya Nyamira Jerusha nanya ariteko kwa se county ya Kisii nanya ariteko murungane ime ye bunge nene ekira gotevanga apa subati abo sichi committee as much as mpara roba chore tu birogevyo ekira kurigereria the whole committee okonyoronye kibwate members 15 konyoromo babo subati ni gore yes, I think neye nige koretwa na keria konyoranga apa subati tari abange barase parliament umubarwe bunge no mukora se parliament yes in as much as serikali negende tukurigiririe I think obo abananchi bono bali bagwa kekura na votara beka basubati abange ase uborai but I wonder tari abananchi let it not be an issue mwananchi mwananchi lakini mwananchi musubati. You can tell abaswati na bwangi. These politicians, they know the importance of women. Let me tell you, if you women motake kora kere sector by the way, let me tell you, women abaswati mwenga bono gosini numo kwira kere kerego nintu bono togochiko saba nomination slots women because mubwata numbers bono tutarai kirabu might think bono much as tokola mu mwananchi in terms of representation. And then you're going to atwara chibili sana. Chibili ya temete the 2/3 gender rule. I hope you remember. Yes. Ega temana yorengo mora ibo abange ngaki baba eden duale. But you find out still it never worked. So those are some of the things we want to implement. No more events nera promising it will be a 50-50% issue, but we never saw that. Lakini the women did. Babu integrated in leadership positions. But again, you see, we have an Attorney General Musubati for the first time. A Chief Justice Musubati. Deputy Chief Justice Musubati. Na wange na ndekrogorio no ase oburai bwe byama Musubati obwata mabagama. The chairperson of UDA, Cecily Mbalile from Embu. The chairperson of ODM, Gladys Wanga from Homa Bay. From Homa Bay. And then when you remember the presidential elections to award, apart from William Ruto who picked the Rigathi Gachagua, we had the deputy president candidates as women, Martha Karua, kuna yule Justina, then we had and others. Na umuraiwense at some point na getoma be yagatebanga in the near future they will discuss that kertuwa tonyo no mosacho rase umuraiwense then musubati onyo no governor obaboygo and aba subati squeeze bo memeka tour. You know, when we were in 2013 when devolution yaro chakegas, we never had even one woman governor, a woman senator. I want to believe that. Lakini keratoika 2017 we saw 3 but Laboso may have so rest in peace agasira Orengo Musubati akabata to lakini bakaba reduced to 2, but when we came to 2022 the number raised to 7 now. We have 7. We are hoping that the number, if it can't maintain, then let it rise. If we want to believe they don't believe but we want to believe one of the fine days it will be happy as a country. Comes some elections, next elections, Nairobi Musubati as a deputy governor, as a deputy president. And then the number that we are having now, we have a governor, even the senators. Have you realized they have increased? Yes. 2017 we had Kamar, we had Fatuma Dulo, tukatuara I think Susan Kihika, lakini lero ba mentire ntubwate Orio Machakos Kavindu, ntubwate Fatuma Dulo, ntubwate oyonde Orio Yanande. Nonyekuru ase Rogongoro Agusinto bwate nominated senators. Ntubwate Ezio Kinyuri, ntubwate Gloria Ruoba, ntubwate Irene Mayakarenda lakini era parliament lakini are nominated. Then ntubwate oyo kuna bono account buna Nakuru. It's full of women.
Sam asinginjo yeviro turige gazeti ya Taifa Leo ndojenga Muturi apapasa mamba nga Muturi ni gakare kwa buse mamba esa gotemanga akangumu obeire omukongo kigima tutaiti goswanana na oburai bwae umuske William Ruto kero twabire tukwana mangana mange ali agupinga buna bono muroberi oryosha kero agende tukuyukwanira nabo iga mangana ya abductions n'ebintu binde bingi nabo igo kawe agiza mbolea mbaya iharibiwe twakwanira oyo igase gazeti ya The Standard na boigo msafara wa Ruto waua mtu ajalini ekero chigari chiricha kose chimanyekanete una presidential convoy inchanarete was inchanarete ko mu basokana separa ya Ngong Road na wita omonto yo moyo tari omo Kenya oyo orekorwa CNC osekorwa se ore foreigner ase NCA ya Kenya na abo igon turochenga ingane ya gumzo la chapati negendete gukonora ase gazeti ya Taifa Leo na yande amange okoyenyorera ase gazeti yo na tukurigereria ase gazeti ya The Nairobian ose gazeti ya People Daily ntobate backlash in Ruto trip yega kubwate kana nenganeli ya kuse umubasukano yo nyarate kokorekana ase para ya Ngong Road na boigo tokorigereria asubwango mone gazeti ya The Nairobian ndoche kotebanga Nduras Love Life ne bwate ige gotanga Father Abraham Esamienda Father Abraham Waruinges an apologetic parenthood that sad 25 children, my wife and 22 baby mamas. Ayana mangana makongo. Niga bato murugi na boigo abasubati bande 20 na babere babwate abana bae. Igo abata abana 25. Igo ine bidia yakoranga no mukyabwate. Ona kine bukureni na bego tabanga nenda abantu baende baichore no mu Kenya nyanja. I think biblically is right. Lakini morally according to the way we see that na vera begen tokere maybe kitabekia. But in the biblically according to the 22 Bible. baby mamas mete biche abasubati tofauti 20 na babere. Babwate akiro we mu mwana. But again, this Bible, it is the same Bible that says, Murugyo yo monero takeire. Macha stwande tuichurani, lakini nena andi nera kote murugyo yo mo nero takeire. Kinde iti gosana ne buku, lakini gani go yate birenga oyu Father Abraham. Asingincho yebiro tikatukorera abo asi chigazeti iche rituko oriarero Sam. Yes, tokogenda ase omwancho murigerera ase bono ensemo yechi gazeti no togukorera abo naboigo nekero turachikoirana ntunyare tukorigereria amangana ari abereka wateka ase wiki engima gose ekero turanyore weekly review yeri tukoria rero narari ari agenderete koba gose achire nguma ase wiki yega tubasagoska ekiagera ngore na tori na yandama. This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila. The gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much. Heartwarming power of dreams on Hands on the Dream. Love against all odds on Soulmates. The flutter of love at first sight on Eclipse of the Heart. You've also become the queen of my heart. Renew your subscription today to never miss a moment of the best of global dramas on your StarTimes decoder. Download the StarTimes On app to enjoy unlimited entertainment anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life.
Na batebi namba sire kitoronigizi. Ego to kansa mochibu gembo. Nsa stage yechi bigi nsa. Aje nyoko tate speaker na ne kabisa live and direct. Onyo ko tate ufa. Sisi mimbu eto ayege ntoko koraneke. Ogo chankoro kitobese ko bwanga ko ngaina. Tikankoro chitibi no chiriga. Etibi uruambara. Etibiri jambi. Ebetiri ko tumia nyomba kwa raza kwa duniani. Ebetiri ko kelie gari yao. Majiji betiri na raro fogo. Laki amaliko no ari ga kurgwe ga sikuka. Ogo tura tulijimeno ga ko bugima boko yiga. Mara moja kwa ragiri. Onyange Jozibi. Neji ufa. Numbers Electronics boy gomba bwate ebintu bina chi speaker amone chi microphone chi horn speaker chi power mixer chi keyboard chi blender chi basi na boy go chibirika chestima chi water dispenser chi radio au mpaka chi gari chi TV chi type chonsi na boy go chi size chonsi amo na electronics beyonce pibuna chi wire chi extension cables nebintu binde ebinge akerotari kweba chisora panels tarere imeyomo chibu gembo stage gorigoro oseo kesimi asa 0729 646 385 aiga no numbers aba customer baito bons asimole na baliganiri kerege nto tobwate na netobwate bintu bich quality chigoro chingia kabisa chaso wenge na nyora kane tigaminyo kenyomba Numbers Electronics aiga ntobwate kerege nto aserigori dio mubuko o Enyagitari ya Christamarin Mission Hospital nigo ekukurariria a free medical camp ya gynecologist camp ase enyagitari yogotakira chitariki komiko kaitariki kominaisatu chumutinywega ugatatogo chakira chinsa ibere chimambia kuika chinsa ikomi ichamagoroba bali babugate ovarian cyst uterine fibroid heavy menstrual bleeding genital warts arthritis cysts endometrial polyps na boigo infertility incho seri tukeriga egere unyare kurigirirwa ase gynecologist kampega ase chishiringi chimisano chuka na chi okweregister na chirocho bali mubwa chikadi cha sha boigo mwanchirego cha ase tukeriga asamange totarere ase nyagitariga ngose oakesimese number 0729835635. Christamarin Mission Hospital. We treat, God heals. Josemo Distributors nabonia baya asebinto ao ebyobire ebyekene na ebikerano mbabwate ebinto byambogondobu na chimbusuro chirie tembo Duma 6213 DK777 Bioneer na Bana 691 Boigo KH500 nechinde chinyenge mbabwate
glyphosate gose roundups amaliogo yokurabia na kuburuga eliogosimeka lioka utalikolema na amuyo yechinyencho ao kurwa asichi kambani ao boigo mbabwate chinyeke ne chindagira ao chietugobuna Max Milik na Big Feeds amangana mayanaya Josemo Distributors ni goboigo bakurwa obosemia boboleme kurwa ase abamanyi boboleme bosakegma inyora amaguri abo nigo ali aya insekegma ase bintu byekene utanyore ande onsi nabo okubanyora aso obokoreri bwabo ase chinsegyo ao buna Kisi Keroka Kirgols na Bungoma Kisi nigo bagutuka anyene roundabout ya KTRH gusekisi Teaching and Rivaro Hospital ase bara yenye gitari asamange bakire esimi ase number 0791-444-734 gose 0791-444-732 Josemo Distributors asubwansubu bolemi nobotuge. Ase ogo design, print, naboigo brand, gwakero chibiche, naboigo videography, Kisi Printing Hub, KPH, nintwe abanyankongo asorongo iriga, incho Kisi Printing Hub, asokoro saligwa chibana chonsi, chibane chirorabo sebana chinde chonsi, chisignages, chibane cha 3D, nintu number AMO. Ogo apply chi passport, naboigo chi visa, ogo print, na kurosi chi diary, chi t-shirt, chi hoodie, chi kobia, amaburi, chi reflector, ebikombe, chi wristband, amo nechi chuba chi amache, as graphic designing, as chi poster, chi flyer, funeral programs. Kerota dari kweba chi magazine, ajirago cha eger toko konya nka itogo toka, ase mitandao tonyore buna Kisi Printing Hub, ase ogo cha aschebeshito, Tori Sansara Complex Center Fast Floor kusotwa Kresimi ase namba 0727-026-368 kuse 0115-541502 Kisi Printing Hub KPH. We are the best. Why choose the rest? Amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato obokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chi machine chekerero echichiarure korwa sense ya South Korea nugapesi etobwato obokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusia asa atambe twaberire gaiga asege kegetambe korwa mwako 2018 mugusi onde bwense obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetali chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetali to yanuga pesi elinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon siyo kobekera chemical somubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nilitaliana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2022 oburuire obuna akire korinya getali na irunya getali paka bwasinyire pono ngoteba ngonde bwensi ura toke ngana no buruire buno bobwa mauga boko bimbio mubiro yo gwati botali korara era tigaike gaje senya getali yanu gapesti elinde mokonde munanyi gwetenga yankonyire tinare ko nyara konchole bigoti na gwe kumbara kili bono ko nyara konchole bigoti nyigwetenga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta Kongoro kwa Esther Nyarik ayande ngoro ku Madam Director korwa se enyagitari ya Nuga Best nogo tonyora asama gacho Ourutawas second floor Tirongo piakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo Nuga Best nige gotoka asama gacho
Uhuru Towers. Uhuru Towers building yege sinyaine Mteira. Igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabiri. Egento ndahakikishere omogusi yominto. Nuga besi nero yokere aso motio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire se chinambe china chinaba obwenete gutwakira tuba obushauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabuko bakirisi migwitra chinamba cyabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwako gwenya. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo iyo karose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi ekyo boyiko chire chechi brand ao ekyo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuragani wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores nabo kwegena muna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbare njara ayo mworo karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege Mbemono sana umwanju murigiria soko gendera kowera ime yetwane yagetembe ritukeriga ria ijuma nande karibu sana ase ense moyo mwere kigima ya rituko ye wiki yega na boigo yo muroberega ase rituko oria rero nigonko konyoranga ritukeriga ria rero nigo turachi kurigereria gose nindachi gukora ekero tukumurikira aria abereka gwateka na boigo gocha nkuma ewiki yega aria bwatraniti omugusi na boigo omo Kenya ari bono ari amangana yengenjoke kimagose amangana ari agenderete gutubwaterania ase chinsemo chiri echa bene ekegima igo karibu sana erinde onyare gusanga nanje na ekero tukurigereria buna omutinyo yega ogatato obete kugochaka gose kurwa etarike mwe omutinyo yega nigo bono engusana no gose obube wabete bukwenekiwa ase orobebe rori rwa Transmara na boigo ase county ya Kisii aria sensemo ya Kiango ngekera bono abamanyi na boigo abagusi fanyare tugutwara tofauti kubwatikana na mangana ande amange ayo bono abange batesogeti guse batatineneti ukwanera bene korende nekero bate betenga ne ngombe ya nyare tekoreta ubube eyo bono yererete serikali ye county ya Kisii na boigo serikali ye county ya Narok gikora wono mo governor
we county eyo omosike Patrick ole ntutu korwa ase county eyo na bwego omo governor we county ya Kisii omosike Simbarati goikirana ase egeti ekemo ime ya Kiango gose ase chiro ya Kiango elio gukora chingwana na bwego kobeka amo abantu korwa ase bisa kwebiga bibere na bwego eyo yarenge buna ne barasa enene kigima elinde koba orokia injira boponente komenya amo gose gosegeta chingwana chokoreta omurembe ase chinseme chiga na bwego nekiria ababete bagosingirira ngiria buna abantu aba nigo babere bakomenya abuna bagotwara bwamanto bya ase myaka wetani 20 yahitire korende bono nigo yarorekanire nga ebintu mbiri byaretera omochando eyo ekoirira bono kwanyoranga kero kende nonye omogusi oriobwate endemiro yae ase chinsemecho ogocha transmara gose abwange nase orubebe nige kobakongu korusia nonye erigesa ase emigondo eyo bakore maroro naboigo aborokiwa guse baria bakorwa abomanyi babwate abana ase chiskuru ase orogongo gose ase county ya Kisii ase chinsemecho gose ase bunge eri buna bono eri ya bomachoge borabu nigo bono babere bagotwara na borabu omochando kiagera bono omurembe gosokobora kwa omurembe ase chinsemecho nigo kwairerete abange gotwara obwoba obonene na boigo abasagane gose abasaya abange abo babwate obororo bakaba bagotwara omochando gose bagotwara okungusana noku kwirerete abantu batatu gosiria amagima abo ase ogwakwa chinsara na boigo gotigirwa chingoma chire chimbe kigima nabande nigo bare ase chinyagitare bagenderete konyora obogwene korene chinkwana echo chokwane kyo murembe nigo chao irerete bono okoroka gose nigo chirerete abantu abange konyara goitabirana engane yo nabo igo obonchorere bugachaka koene kiwa ase chinsemecho buna bono chichiro chirichiraro bune chiro eyo ya Kiango ne chichiro chinde chinyinge buna nero eye bwaterane ti chinsemo cha bugirango ekiro bono yarorekanete nga abaria bakuru ase riro baria Masai mbanyarte goikirana roro kolinde nekero tokumurikira chinkwane echo chianyarte gosegetwa korwa ase igeti ya Kiango rituko ria Jumatatu oroboti rwariganetiwe no musaketo Aaron Ototo nigo yarogetinga abagavana baiga bonsi mbale nekirenga ekiya gocha koenekenga okubwaterana kwanyare koenekiwa elinde gokinia obonjore na boigo bwa matobia ase ebisa kwebiga bibere na boigo omugavana omosike Simbarati na boigo omugavana Ntutu nigo banyarite gukwana na kweneke ngamba chiko rigereria egeti ekemo ase chinsemecho cha Kiango kenyare kobekwa egeti kebebe ikichigosoria ikiokira chikoleta gusikoirira abasae korwa ase bisa kwebiga bibere gochamo na boigo gokora chigosori chire chingie chuchiranyare kwenekia omurembe na boigo gotingie obwamate obwe chinsemecho musakito Aaron Ototo buna twarigenereti orobwatioro nande nabo okoronyora ase nchira ekobwatia nase omusangerikano bokoligia omurembe egatiebisa kubere egeza kubukia omogusi nabo iki omumasai ase chinsemo chia Kiango omubaga bwe county ya Kisii nabo igo county ya Narok ase chingwana esegeto nabo igo ebirengereri byomurembe byanyarakoba bikorwegwa. Jambo la kwanza vile tumefika hapa kuleta amani kuanzia viongozi wa juu mpaka mwananchi wa chini. Omukwani ase oyonde nigobarwa obasemi igoro yemeroberie yomurembe yokubwatia chiombe nabo igo obuya bogosegeta omurembe. Wezi wako tangu jadi na watakuwa, lakini utaratibu ya kufuata maneno iangaliwe na ifuatiliwe na iheshimiwe ili mambo isitokee kama hayo tena. Saa hii vile tumekuja na leo, wacha ni ombe Mungu ndio siku ya mwisho ya vita, kwa sababu our two governors are here. Kila mtu ako hapa, viongozi wote waja tuhubiri amani. Ni wazee wa amani, tuwapatie muda, tuwaambie tumewapatia muda wa siku 4-5, mtuletee mwizi na mtuletee ng'ombe. Omujumbe w'ibunge ya Machoge Burabu Mosike Nova Sinobadia Barongo oyunere oikirana ase gikareikyo nere nigasegeta omurembe ase boigo abolia bonsi kobwatirana kobwa muno bali bamenyete ase chinsemo cy'umubaga. Tungekuwa tunafanya biashara pale na kuendelea kuwa na mapatano ambayo ni mazuri,
ili jambo la namna hii lisitokee. Amani. Amani. Tushikane, tuwe pamoja, tupunguze hasira zilizoko katika roho zetu. Tuende njia moja, tukumbuke watoto wetu wanahitaji kulelewa katika mazingira ambayo hayana vita. Na tukiendelea namna hii, amani itakuja ama haitakuja? Amani. Amani. Chinga kiechio aba county commissioner babere bech county chibere county ya Narok ne county ya Kisii na barabo nigo bali rabuna nigo barachiko mokia ebitambukero ebitindi byelichiko uchiase bali baranya kwa baba gotonyorekana na mamocho egekogera ekyo na kiono nyene buku egosegeta ama ile mwalifu wetu ile eneo yetu ya Kisii mwalifu atapatikana na mwalifu ni ile yote pia anaanza kuchochea uchochezi kulete watu kio tukidili nawa. Tafadhalini msitarajie kama tutadili na kama tuko sababu ya pande. Jana tulichangamkia usiku. Na ako kule kwa DC yake Kenya. Anahojiwa. Kwa sababu inasemekana yeye ndiye anapitisha ng'ombe kwa Wakisii akielekeza kwa Masai. So hivyo ndio tunataka tufanye tukitaka kumaliza hii shida. Asensemo yaye umugavana bwe county ya Narok Omoske Patrick Orentutu nigo atuguterare ekerengere libuna esegiyo nigo yachagetwe kubwatekana no bwe bwechiombe azate yabuna abantu nigo bwente kotebani obwene eliogokora omochando yo limolioka hiyo usaa mnaitaje kwa Kisii? Ona kwa Masai jijo jinyode ne kubeno jikimedo ekimedo na mbele jana sasa mkuja kudanganya kwa Swahili ati wao kuna ng'ombe imeibiwa ikapita hapa. Wasa wamesema hapa karibu miaka 20 iliyopita hatujaisikia vita imetokea hapa. Ni kweli ama sio kweli? Kweli. So harati hii maneno mimi nimekubaliana na wewe. Hiyo vijana wakipatikana, both Masai na Kipsigis wakipatikana, hakuna haja ya kupeleka kotini. Ni kutoa nguo kwa sababu vijana wao wetu askari wako na mbio. Nikutoa nguo yote na kuchapwa. Na omugavana we county ya Kisii Omoske Paul Simbarati nigo araga egati abantu ebyara abwate babuna nigo bagosegeta kisegi ekyo kubwatekana amo nobolemi bwemesi obogendete asinzeme ekyo kya Transmara asanyara kwa bagakobolia oboteneli bwobolendi okora obotukina kwemukia egetambukero kyelichiko mamincha yabalia bagendete esegete yo. Wachana hata hawa sio shida ya hawa wananchi. Kuna watu wanafanya biashara ya miwa hapa. Kuna factory iko hapa, kuna factory nyingine imeanzishwa. Sasa kuna watu wana sponsor hii vita iendelee. Officers wetu wana county commission, county commanders. CCIOs ambao mko hapa. Tafadhali mnajua ni kina nani wanachochea vita. Boigo omugavana aratini gatabuna nigo barachie kubwatirana gotenanira balia bonsi banyoreta chingoma gwetera ase kisegi ekyo ase asegeta okorigia omorembe na koyotunya na mono. Kuna watu wengi ambao waliumia. Kuna watu wengi sana waliumia wako hospitalini. Tutaangalia tuhakikishe kwamba both sides tumesaidia wao watoke hospitalini lakini vita isimame. Ase egeka giechi kibere nigo okungusana kwanya kabwa kwene kigwa egati yebsa koibere imete ase e county ya Narok na boigo e county ya Kisii wa mono chinseme chiga chia kiango asitore esegeti kigabona iga ase mukutano monene banyara kabwa kwariga nigwa egati yabagavana babere umugavana we county ya Narok Omoske Patrick Orentutu na boigo umugavana we county ya Kisii Omoske Paul Simbarati unenjere emo yokwene kiabuna omorembe ngoene kigore egati yebsa koibiga bibere ebya beriko musana na gwetira ase oboibi bwa betamokane kigwa bwengombe ase amatuko ange yechi kibere chaitire ngo reporter ya Getembe TV korwa ase chinseme chiga chia kiango echire ase ensemo ya ose ime county ya Narok njeni gongoro ko Haron Ototo ya ingire Mwancho murigereria uyu no musangiririkano bwo kwenekea omorembe ukorekanete ritukoria Jumatatu ase chinsemo chiri chia kiango kusase chiriri ya kiango rio kwenekea buna abantu abaiga gusebisa kwebiga bibere byanyarire egocha amo eyore ime ye bunge ya bo machoge borabo e county ine ya Kisii
na boigo nekero okukwanira ing'ani yo yokwanekio murembe ase chinsemecho nigo bono nainde umo waziri boborendi boime moske Onesimus Kipchumba Murkomen aligetie gukora itaro yae uchase chinsemecho rituko oria rero kiwika chinsa nyecha rero mambia usichinsa nyecha mambia erio kwenekia nere onyare gukora egeikaro na boigo na babwatani au kurase chi ebisa kwebiga bibere erio kwenekinga ubobe bori bwanyara ko babo kwenekiwa wanyarire gukorwa nande inchira yatokire engia yokugayana amaganali usamaganali agotoka ka kubachanda guseka guchanda ebisa kwebiga bibere unabono nekero bagukwanira emigondo na boigo ebinti binge ebyo bire bagenderete gusanga ase chinsemecho igo omuske Kipchumba Murkomen kokora litaro gochia ase orubebe rwa Narok na Kisii County aria se chinsemo cha Transmara gose chinsemecho cha Transmara na boigo Kiango Rio kwenekenga omuborendi bwanyare gutingi waro nande no gukonyorenga baria bonsi bagutubwata kora chinsemo chiri oborendi obotindi niko genderete kobe kwaroro nekera bono abanyanyimbo oborendi bagendete gukora chitaro chabo gose babegete chikambi chabaroro elinde kwenekya obobe gose obosaria buno bwanyarete koba bokwenekiwa buno mutinyo yo gochaka tiburaba bokwenekiwa naboigo nekera togendete gusaba omorembe oenekiwe ase chinga kichonsi na boigo ase miaka amatukonsi are bosio mancho morigereria gutigana nayo nekero tukorigereria bono eserikali enene nigo oyarorekanire omurai bwense achakire gukora itaro yaye ase omoche gose akenderete ne itaro yaye iyo gochikora rituko ria rero ase county ya Nairobi na boigo nigo ekorokianga ase kera koru omurai bwense gose koru abasai ba Gen Z banyarete kuba bakorubekana ase county ya Nairobi nigo yaete omurai bwense obwoba obonene gukora ebikaro gose gukora chitaro ase county eyo nekera bono yarorekana ng'ani gabwate obore mukigima magega yokubwatana no muske Raila Odinga ayega kubwatakana kiringa abasai nigo babete bakuba gose omuske Raila Odinga nigabete ore egati yabarai bari ase omustari obosio kigima kubasigita abasai chingaki chiokurobekana bono omurai wikema gya ODM na boigo nuko konyorenga nigabereka gutwara ribaga ase chiserikali inye bono chiairire gose nigabereka gutwara ribaga riabene ase abarai bari ime ye serikali buna bono nekero asoete ime ye serikali buno mo prime minister engaki yaye omuske gose omurai omukoro omuske Mwai Kibaki na boigo akaso ase serikali yaeta gose serikali yaye Uhuru Muigai Kenyatta gwetera ase handshake na boigo nigo bono enyorire ase serikali gose kakubwatirana ne serikali iga ya Kenya Kwanza gwetera ase okorosia gose eng'aneri ya broad based government lituko oria ijuma ewiki yaita nigo bono muske Raila Odinga wanyara gukora ukubwatirana kwa bene gose officially bakanyara kubwatirana na serikali ya Kenya Kwanza iyo korawa nere omuske William Ruto erio kwenekenga aba Kenya gose nekero banyarete kwegerera eng'ane yo bagotebanga nenjere yamo yokorigia gukura emechando iri aba Kenya ababwate buna omusekito arone ototo anyarete gutwariganiria oroboti oro chibichecho kurwase amagacho KICC rituko ria ijuma ewiki yaita buna serikali iga ya broad based government yanyare gukora gusenaki ikiama ikiga kya ODM kyanyarete gukora ukubwatana na serikali ya Kenya Kwanza ase entunda ya kane omurai w'ikiama gya ODM musikirira Amolo Odinga nigo ainyorire engoso ase serikali wikira bono Raila Odinga akorire emirimo n'omurai kabire bwa Kenya musikirira Electoral Teacher Moi agakora emirimo n'omurai gatatu bwensi ya Kenya omusike Mwai Kibaki na boigo omurai kane omusike Uhuru Kenyatta na bono William Samuel Ruto rituko ria rero nigo omu prime minister uyu mukuru abeka ese yokubwatana gati yaye amuno murai bwense omusike William Ruto omuiga okoreka asamagacho ake ICC Nairobi nomuiga ogochamaga ya Raila Odinga kubugwa ase obochori bw'ikiombe ki Africa Union Commission egento abayo babere bakwanira magiga yokubika ese yokubwatana okwo. I said then and I will say again that the Honorable Raila Odinga was a great candidate. He went out of his way. He ran a beautiful campaign.
And I'm very proud. Some people ask me why did I decide to run for that position. And I say that I was approached by senior leaders on the continent. Egati ya baraibe byama ebyo bibere keliagia ODM na boigo keligia UDA abo bakwana asomo igoyo niko batogia egetambo kerekyo asibata yabna negento kerasuki enzi ya Kenya mutwe abara yabo niko baragwa amono mokonyi bo muraibu nse omusike professor Haram Gidure Kindiki umurai tenenera bwikia magia ODM musike professor Peter Anyangi Nyong'o na boigo amnyakerogo bebyama ebyo bibere mugavana bwe county ya Homa Bay omusike Gladys Wanga na boigo omulia Oembu Those issues will resolve the things that have held Kenya back all this long. See here two brave men who at this point in time in Kenya's history have decided to make an important decision. We must pray for them. We are behind this unity. We are behind this agreement. We will support it. We will support the broad-based arrangement. Na tuko pamoja mpaka mwisho. We have today told the people of Kenya that it is not about positions. That actually the issues that have been bedeviling this country are the most critical issues that should bring us together. Ase omuyogoyo nigo abalikia banebe bya mebyo omusenata Edwin Sifuna na boigo omusenata Hassan Omar Sarai ba ODM na UDA kobotania basoma egatie birenga byo koigwana okwo magiga ya Raila Odinga na William Ruto kobeka okoigwana okwo SAE as the Secretary General of the Orange Democratic Movement. Your Excellency, in the capacity as SG, I have certain constitutional duties. And that is why I'm standing here to execute those duties in accordance with the constitution of ODM. For promoting and protecting the livelihoods of young people, urgent and massive investment must be made in all high potential sectors of the economy, including mining, blue economy, agriculture, and ICT. Wekira bono nigo egati ya babwatani ba ODM banyorire amabaga a serikali buna abawasiri nabo igo ebirogo ime ye bunge enene nabo igo senate ase ababwatani bamokonyi bo muraibu ense rigatigashagwa ba kwaisiko negetambukiro kiaganyereire mono ase ogoteba bunandireri tarigose nabono oyo no muchakano umuye ogesiasa asensi ya Kenya ase ebirenga byonsi bikoroke buna okweroberia kwa gesiasa magiga yobochoryo bonne bo mwaka bukirwe na 2025 yachakire kwa gachia Aaron Ototo Nyaingiri Gatembe TV. Mwancho murigiria no gukunyoria nga ukupatana kwaye gusogoso kwaye Raila Odinga asechi serikali nye urabono ekira aswete ase serikali ya Daniel Arap Moi umwaka 2001 na boigo keweka umwaka 2008 gusebwe chiri bubere na isano na isato nigo magiga yobochorio boneno bwakorekanete nende ubwanyarete koine kya gusebwe irete obobonge bokaine wa asechinse mo chinyinga sense ya Kenya nigo naro anyarete kokora ukubwaterana na serikali yaye omoske Mwai Kibaki eyo yanyarete kurukwanga nusu mukate na aboigo ase omwaka 2018 akanyara gukora ukubwatana nere gusene serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta nekiro obono yanyarete kurukwa gose yabete buna ne handshake eyo bono kwikira matuka yaiga ande egendete kunyurwa akigima ikiagera nigo bono yanyarete kwira mangana mange akubwatira gose serikali obobe buli bokweneke okora sensemo ya upinzani bokanyara gokianirwa na aboigo tukurigeria wiki yaita nekira bono ikiamekyo kya ODM ase inse yae umurai Raila Odinga use omusike Raila Odinga kianyarete gukora ukubwatana na boigo ekero anyarete gwesokia na boigo kukwanira engane yo nekero anyarete kwera buna aya gose ukubwatana kwaye gosogoso kwaye meye serikali ya Kenya Kwanza no wakwenekia aba Kenya banyorire amagendero na boigo amangana ali chandeta aba Kenya anyarire kurigererirwa buna bono umuhoroberi ori bobo chenosha obwate obokongo bonene na boigo amangana ali affordable housing na gose ebango enene yo kurusiwa ase aba Kenya ase chinse mochonsi eyo bono atebetenga ogosoime ya serikali nenjere yemo yo kunyara gusanga ne serikali ebirengereryo
erinde banyare gukonya oboke abakenya nabo igokwenekia amagenderero ase ense ya Kenya. Omoske Raila Odinga kagukwana kurwa aisiko ya magacho a KICC ekero gose magega yogokora okubwata noko na oroboti oro rwariganire na Sam Miyenda. Vijana hoye! Magega yoyorenge omukonyi b'omurayi bw'ense ya Kenya Geoffrey Rigathi Gachagua kubeka emetego ase nyumba y'oburayi ya State House. Emetego nonya nabo yamubwatete omurayi bw'echama ya ODM Raila Odinga na kumubwaterera gwikira gukora okubwatana n'omurayi bw'ense Daktari William Ruto oyo otianete ase engaki ye mota gukora okubwatana na Raila Odinga. Hayawi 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 imekuwa sasa. Kurende rero magega yugukora umuyiga bwo kubarenta amo ase enyomba y'emesangerekano ya KICC. Isiko y'enyomba ya KICC nigo bari ira yo gutiga kitobautu cyabo cya siasa na kubaterana eliyo kurenta obomo ase ense ya Kenya. Leo tumeweka sahihi kwa mkataba ya kuleta ulewano, ya kuleta amani, ya kupigana na maadui ya Wakenya wote. Vile baba amesema, hayawi hayawi. Leo ni ile siku. Leo ni ile siku ya kumalizana na ukabila, kumalizana na chuki, kuondoa ubaguzi na kuunganisha Wakenya wote. Gukwanera abananchi basangirekana isiko ya KICC nigo Raila anekia kumubwatesia omurayi bw'ense Daktari William Ruto ilikwenekia emirobere ya serikali ngoikiranere. Tumesema tunataka kuunganisha Wakenya wote wawe kama kitu kimoja, ili vijana waweze kupata ajira, gharama maisha irudi chini, bei ya unga irudi chini, kodi ya nyumba irudi chini, sawa sawa, na matibabu vile vile imarishwe. Yale yote tuko tayari kushirikiana na serikali ili ifanyike kwa Wakenya wote pamoja. Kwa sababu haya ndio tumeweka sahihi siku ya leo. Sawa sawa. Asense muyaye omurayi bw'ense Daktari William Ruto nigo anekia okubwaterana kwaye na Odinga asate abanenjera ye moyo korenta obomo anene mono asugusiria obugesaku. Mimi nataka niwaeleze, nimshukuru ndugu yangu mkubwa Raila Amolo Odinga kwa kunishika mkono na kuunganisha Kenya mzima, anisaidie kuweka Kenya pamoja. Ungane, tuondoe ukabila katika uongozi wa taifa letu la Kenya, ndio Kenya iunganike na tuweze kusukuma gurudumu ya kupeleka Kenya yetu mbele. Omurayi bw'ense Daktari William Ruto niganekia okubwaterana kwaye na Odinga tikori ase faida ya babirabwo kurende na ase faida yomo Kenya irikwenekia emirobere ya serikali ngoikiranere. Ile mkataba tumeweka sahihi hapa leo sio kwa manufaa ya mtu binafsi, sio kwa manufaa ya Raila Odinga ama William Ruto, ni kwa sababu ya manufaa na interest ya vijana wa Kenya, kina mama wa Kenya, watu wote wa Kenya, tuweze kutembea pamoja, tuishi katika nchi yenye haina ubaguzi, tuishi kwenye nchi yenye iko na umoja, na tukabiliana changamoto za Kenya, tupige hatua ya kwenda mbele kwa pamoja. Kuripoteri ya Egetaseni kia Getembe TV, Sam Miyenda.
Mwancho morigeria ne naro kero yato kirenga kero kende uri mwaka geritenga atagokora ebintu biri gositara atakonyara kwimukia gitambukiro ubunekyo kero kuri muske Raila Odinga niga beire ga kwigirira ukubwatana kwae ase serikali ne serikali ose niga ekero ase kero abeire ka wesokia na boigo kusanga ebirengere bya na goteba ningi kogera akwamwa goso ase serikali yerituko na kiria butambe au kwanera nkiringano kwanekya umurembe na boigo abakenya banyarire konyora amagendero tatiga bono tukurigiria asensemo ya opposition kose upinzani nigo konyora nga chinguru chake ire korende no gusaba weto nga kirokende onyo kubotara na kwabo no gukwanekya amagendero ase ense ya Kenya kenyare koba negitambo kirekia nende akengencho kegima na boigo no kwenyeria nga ngwetera ase ukubata nuko nabo igo chinkwane chigabanyara abaraya baiga babere banyara gukora kubono kwa irire ose kwanyare kwene kenonye umurai bwense umuske William Ruto onyare gutwara obosibore ose onyare gutwara obure muvugo tarire county ya Nairobi nande no kwenyeria nga ne banekero abasai abaiga bajenzi barenge gukora ukurubikana nigo banyarite gutiana akegima gose kumo korokia ukogechwa kwabo no burai bwae usuburai bwa serikali yiga kero ikurawa na ukubwatana ose coalition ya Kenya kwanza nigo pona abasaya abange annamuno kurase county ya Nairobi baba bagutwara ubururu obonene kurwa motinyo gatano narimo magega yabange babo goitwa kurwa ase ukurobekana kuri banyarete gukora umwaka oeta motinyo gatano narimo naboigo abasaya baiga nigo babwate ebinge amagani amange ayo babire bakuburia kurwa ase serikali korende ndakere serikali etarayekirane nigo baba bagutwara ubururu bonene iyo bono yirete nonye umura ibwense agatwara obwoba bukonya gutara gose gukora chitaro gocha ase county yo ya Nairobi nonye naye nekero kurigireria nigo mura ibwense akorire chitaro gose chitwa chiae development tours gocha ase chinsemo eme yense ya Kenya buna tukurigireria nanyarite gukora itaro ya gocha ase orogongo rwagusi nande agakora itaro gocha ase buna Luo Nyanza akagenda Western Kenya agatema Central Kenya akagenda North Eastern Kenya katara ase chinsemo chiri cha Coast Kenya korende ase county ya Nairobi ye neretaro entangani kigima akorire ya matukatano kurwa obobe bonyara kwene kiwa ase kurwa ase abasai bali ba agenzi gosokurubekana ukukwarengo gotindikegema ukukwairete no nyabasai goswa ase amagachari abungenene omwaka oeta kurende no kuboria wetonga etwa gosechitare chichae nekero chigendete gutwara liberera litinde buna bone yo gukora kura ase county ya Nairobi eyo nande ya irerete abasai bande konyara kuwikirania ukose gukora obusagane ase abamenyi bechinsemo unabono obusagane buri banyarete konekiwa ase pare nene ya Thika Road nekero abantu banyarete kurwa chisemi abantu bakurwa enibo abantu bari bwate obonchorere gose bakora bonchoreria ase chinseme cyo unabono also se bakanyara gusagana nabo enibo yabo ikanyara gusarigwa igo ningana egendete koreta ebicha ere entindi kigima gose ebicha ekokosereria sana gucha ase aba Kenya nande iyo kororokana nga nande noego ikira amatuka yaiga aba Kenya mbale gose abasaye mbale batarago kiwa nemirimo egendete gokorekana ime eye serikali nande gukorigereria negati yari abeteka wateka korigereria nekero murai wekiama kya ODM umusikere Raila Odinga nere akora itaro yae gose ari gocha wikirana ase omuroberi ori bokwana na chi uniform chinya gocha timu eri yenkoyo ya Shabana aiga segeti kya Gusii Stadium litkoria Jumapili nigo ikorokana nganande abasai na barabubeke goria geke tibago kirie kigima nengana yokubwaterana ase serikali nekero banyale tugwaka eriogi iritindi kigima kuri no kuboria gweto nga amangana yega anyare kurigirirwa ase obwango mono naboigo onye iganga ya ODM gosoime ya serikali no gokonya umo Kenya tiga ebe ne ya bene naboigo ebe nga nigo abwate evirengereria bia kubwaterana ne serikali nande gokorigirira asensemo ya siasa nigo bono abaraya bange korwa ase ikiamiki kya ODM basoire ime ye mungenene naboigo banyorire ebirugu ase amabaga manene ase chikomiti chiri chikorigereria amangana amange kigima ase ebunge enene
mwancho murigeria gutigana nayo nekera ongo koirane goika ase orogongo rwa Gusii na boigo negati yari gosekera tukwanira magendero ime ya orogongo rwa Gusii kurase county ya Nyamira nigo bono umugavana we county ya Nyamira Omosike Amosiki Mumenyaribo ritiko rigoro anyarete koenekia buna chipara ekero chigenderete kurimo ase county iyo yaye koenekia renga chare mirio goikera ekerengo kirikiganirie naboigo kagoteba nigo arache koenekia ngachare mirio ase obwango mono korende nekero aringe koburia obotorero kurwase abamenye be county ya Nyamira banyare koira ngora gose bainane chingaki naboigo libaga liabene chipara icho chinyare kuremwa ikiagera nigo bono embura egenderete gutwa eyo bono ireirire ukurimo gwechipare icho gusokorosi wa konyare koira egeka ake umugavana Omosike Amos Nyaribo ase embeo nani mumanya kere nyombe korwana amagendero na ba slow down unabono chi department chonsi chigendere gase yabo omwaka oyo twatebete togora tractor nchiendete gasi nchiakora nyamaya chigabreak into two ayamekanda kiabanyoru niende kanda omwagamo ya kiabanyoru akonda gikokora borabu agenda botutu ya not mogirange korubo omwagamo ende bokere gikokora not mogirango echo wet mogirango kire ward nekorore chigasi chichibara phase 1 otwata torakora 15 kilometers arabu ejira atigare tuchikora phase 2 phase 2 ibone jo depend on the size kiaji wadi nje chingare yaka njiro chinyenge yaka iyo nabato korara chi wadi Jones kiaji wadi Jones na bana banyamira na no tari otanga kete kure iteri go charia bonsi babwate right okoro chibara bypass nile ya moto kora as accounting karu 50 million na kura korea yange 100 million korea ya center goje Nyamira town ya anzirwe igo mobe patient magenderane na gendereta kene ngeo gete nini lakini utoko weko mkazo all the time kilo mwaka unatoa weka maana chibara omwaka uja tobeka mkazo amangana amariogo na ntogo bushane succeed or take off the ground yoto jamo tubwaterana tiga mangana play mu game na governor tadi aro manyene county onye ko bwato basemi obo mwancho murigereria gutikana anayo ya magendero no kuboria guse nengana ya balia babere bagwonjoka kero kende kwanya gutwara ukwegena nga umonto ekerawo akorire gusaikiranire igakorwa getari ekiego cha abantu bande nanyare gwonjoka nakoba umonto muya asinchira ere engikerano guse na nchoke koba buna bono umonto obeire kagwikirana igekoro buna ikioboiti na nchoke koba gutoreka na koba umurandia tukurigireria guse tugutara ase tinsemo ekenyoro kiageterere egotoka ime ye ward ya Kiumbu bunge ya Nyaribari chache county ya Kisii nigo bono umusacha oyomo ase Erieta Dennis Osoro oyo onyarite kober gusonyare koba echera ase miaka 10 bono ekero anyara kuigurerwa nigo ache isiko karigetie koba omorande na boigo nekero anyarite gotebanga nigo agochikotene na kigima na boigo gokorera amaine ase obugima bwae bore bosio buna akorengana no musakito Daniel Ontiri Dennis Osoro nigo bono anyarite kumoita omorugioe goika ogukwa omwaka o 2016 kobwatekana netisege babwate gose erio mana alianka erio wikira bono iga umusacha oyo Dennis Osoro ataranyara gukwana ninkyo murugi akorete ikikeirete ero kumoita goika agasiria obugima bwae na Dennis Osoro nigakorera buna nigo obusari obu banyarire koreta obube obonge na boigo amakwa manene ase enka yaye na boigo nekero akuboria bono nigo abeire omorisia atare gokonyo na boigo
kubwatesigo erinde kwenekia ng'a onyare gwikirania chira chiria abeire gakuria matuka yaiga nabo igo nekira goteba gose nekero singereire goteba buna gwikira amatuka yaiga taranyara gwacioka nande takonyara gukwanera ninki ikerere kuhirira obo gose gosiria goita omong'inoe goika gosiria obogima abwae. Jumatatu ya lero chitariki 10 cy'umutenyo gatatu asoroboti rwabene n'umugano odeni sosoro mosae w'imyaka yegatwa uyu getaseni kya gatembe kya molekera hasi kiunga weekend ga kwariganirwa bena se kanisa aga yogokorigesibo hasi chera mugasorero niko twakoreta roito wikase kenyoro kya geterere ikigotoka kiumbu hasi bunge ya Nyaribari chache imiye kaunti ya Kisii asenka yaye egetuno iguru elyo komanya iguru y'omugano ye Dennis Osoro nigo agetomurugyo ye na kumuita chitariki kyanda cy'umutenyo gatanu na gatatu umwaka w'ekiri 2015 no yomo asirio mana liegenka ekyo kererete wosibwa sechera magiga yugo ikigwa sekigambero na gukumerwa lituke limo yanyalekante kerna na tuwa tana no murugyo na samagoso anyumba kerna mwaka nganyoranga asirio mubwaye na serikali bune bwata maoka matambe yanyalekante kambwata ngaenda bosibwe kigambiro somucho itobosongo kerna na bwatwa ngagenda kotini keneka bosibwe kigambiro ya bosongo asengencho na mwobote nyasaye tinji etigo gokora kina kerna somerwa mastaka ne ngaitabirana ngatebanga magosa ini yakorete serikali kaire gitambo kero yangirete gansibe myaka 30 ase echera lakini tinje etigo tiga komokorera nyasaye mirimo yae kana igeteime nganyore kanisa yegi Adventista nero nase nginyo na maite nyasaye kabisa ekareka 2024 mutinye komina kabere taikia 23 mone na kambwera ngarangeri guchie koti kana ngeri guchie koti na ikaso bosiwe kegambero kelia bakarigereria momocho bakarigereria na ne statement yane bakanyoranga nimbwenete ngokeli we miaka igo ngati bacheti gontiga abo bankeretie miaka bakange miaka 10 kera bachikorigereria miaka 10 bakanyora na akorire gesibo litukeli elio batemete go ntebinga ntigara asechereria igere nkobune kanisa se nchire bwenerete lakini asingenjo na ringe na maiga yo ikandrole no mwiburi ono yo tigariteka yo ni mama mogotu wone go bwate miaka 53 yani 87 years elinde elio ngate yo monguru ngakoranje okoro wanja kwao elinde muikere morora singinjo buyabuao ubugima hase chera otebuna nigo warengo bokongwa sare na mono hase nchara no koliegwa nechinda nechinsuri egento kerete nonye na fiaye go sareka na gusiria manyinga ekerore mari utamusemerete nyasaye na botacheka na ekerora abe mari utamusemerete nyasaye na be kunyarekana egesibokia utogekia ndonsi egekora litangani ndagerero igutumika na mache na chinye ninchire chiguru kwegesale gesale kengeri kwabu na to kwagaiga ali gekora bigwa kya rabira ni gobo nyansi omente ibi bimomo gibyonsi yaruo ya kenyumu nonde wensi okenyere ngombe chinsi yaga tikeri kuye kukei ekora gese kuya igokera base koerera liko amacha ali gakobe kwa togota kya rutume amagutabere ligwe kanda aria aretwa tonyeri gubisinini rindenga timu twara chingo wonekera magutari abekiru bona igogwete pati kera kugwere literi muri so asesani ya otabinya sembi ya mono na literi ga konyore lili kongu nani taringeri yete ni litori kongu gokumia ebinto mbira to gutumia bikuru kumururu epengere ebakuli ebinto binana boko iberu nakoranyo nga koibirwe nabasibande izukena bokorara nchara bono aya gugwa chiroro mogendo nabo koigwo burangeti go store ego igongara boko menyo bugimo borobo kon buna nonye wenyore tase chera
bado nari no gosemeria buno bwemo bwae mbochikobo buya egentare ng'ania negetugi ekikerang'e na mache. Ayubu 14 osome isano ibere ekare gototebia ng'a omote korana chwe nande oigwa rufu ya mache ogosemeria nkoronga nabo ogosaboka nakora asaboke ebisabo biaye nabo bikogenderera kubika amatunda igo ng'atari mang'ana ogosemeria mbwate ngoringa kinde na abana bane na bamominto ogosemeria nkoronga monene keraire ni uburuti bwaye atanyoe tori nyomba mwaye litukerimo ng'atutu twenyorere uburuti bwa iguru. Ase nkwana ya osoro nigo agweitia ase gekorekyo egento kireta asare nene kwirira abana banyogusira gutigara bachandigite ase boigo hatutaria ase mbera y'umurugyo asa enetigwe emyaka 10 yaitire okonengetwa kwangwa na gochaywa negatiaria ya mateae ya sanga yaitire techinga kyomoso igaringa sechera obo mayane nabo twaetira chi challenge na abana baiga baminto babete iga obunanga atarenge iga sasa ingine ndwara konyora no mogeni gocha ase family egekogera none kero to gotara gosine chipara kero monda gotorora agoteba ng'abu na baiti ng'abu na baiti kwanza ntubwene tikubarra nonye ne ase chinyomba chieito no mate muna na moro chenyete yuburweiro wo igete gonso igona moro chenkanura hande nkakonga none ndwarete iga ninkong'ete hake kimuruche iga chingaki harenga asegesibe kyoboigo nigarwete bugima bwaye gochia se Nyasaye akegira oborandia n'obwagachi gose masonre asaboria gosirwa kugolerwa nonyene bintu byemeremo elio kubetumeka aso kwegendereria lakini goikabono iga bado abombwate likonguri linene ekogera bombwate mamu mintono mogotu na oyo niteti gokonyo na incho monyene niteti gokonyo ekora ninde na abana bakoende skuru batabwati baga niti gokonyo mono mbabwati none nyomba se bakorara bono nabeko mbere gasi ngonguno muibuli ekarambwata abana batabwati ase bakorara batabwati ekibakori baniteti gokonyo ngaenda ngasoa nkegera ninyegerete masonali nimbwate grade bone gebintu gendo ndabwati nebintu byo gochaka okora emirimo lakini rende nyuma ntaraja gokora emirimo nakingokora inyore none ndagera nkoria mbe chinguru rende machi okora emirimo enyomba ya no sikujerigereri mabati anu naye tigete mete simikire gaige menga mabati ana abochokire nyomba egotume kende ngeyo nkorarera fakita nyatali ekanisa etiriso ya Kisumu ya ndeterete maduresi igoro timbwati ase nkora chiba igoro oborangeti bonna akonyetu omona bungutumia oroboti orega nigoro ringete kurwesegeto ochia sabasa bake gwetanga na mangana yobosaria bwanari egento kebaisa kwirera guturwanigwa kwa magimabo na gwetanga kurwa sobosaria au egento kebaisa kubairira kwenyora soko boko gwe serikali ukoro gotambe oliyo bwate kemwa kende goja asende twaberane rinde elio tugwata no koboko tusukani busio ense yabona igagita itabantu bamaite Nyasaye mubaho basemi ekorekera abana bali babwatirwa iruru meyechera ne fakti abange bakuchiba basalia magimabo asenge njo yenchara kwanyora umuntu onchoiru obero musubati orengo omwana omuyo ori chakonye ense itu ya Kenya mambia onchoiru obero musubati egende twabete togo somia abantu tukabato koigeria abantu nga saba Nyasaye aho konye ekogera eketaikero ogosemeri gustari kwa Nyasaye beiga Wiki gochali tuko nechinga kibune cyarero kirane ndacho kwarigeneria oroboti rundi rwabene ngurubotregeta seni kyagatembe kuriga sebonge ya Nyaribari chache imeye kaunti ya Kisii litrene nguruko Daniel Untiri Muterio yomo agatebanga amangana ngo chinjiale abantu ngo chinjibale ebintu ngo ikabire chingaki bya onchorere senekera abantu obago chinji abantu bakorere
ukonchoreria waonchokire gocha ase ukumumanya Nyasaye no kugania gwitu se no kumusabira maya kira chakire sabari yu nande ta keya ukwegena kurende no gukonyorenga nekero asekero niga gotebanga niga goika kero kende oiranana kubwatikana ni gitambo kirukiria nyarete kuimukia igo ekero umuntu ore enobororo kwarigereria mangana nare arabasa kugukoste sana asobuge moboiga nande ebikorwa mbiro uranyorenga no gania chinga kichinde gusama tukare bosio onyare kuirania maega tibi kuirana kurende nekero umuntu achinjire no kwegwa ribaga ria bene na boigo ukoigwa esegete na boigo no kubakira mbia muno bali abonsi barababwatani bekanise yo ya Gitungurumo ase kumwarigane na boigo okumuigorera enjera na boigo kumuitaba na bonsi bari banyarite kora umuyigo uyu ukumwa amaboko anyare koba omorande umancho omurigerere nabo gusanga ekerengereri kyao gochaiga ase studio kurende ayo negati yarenda kwariganiritie rituko ria rero nabo yonekero ngukoiraneria mbia muno sana asoko gendera koba omwegeno ime yigitaseni kiga kya Getembe TV na boyo ndochinga mbare aiga vagendete gukwana na inchubu na bono Dominic Mauti akotebanga nigare live gosaku watch live korwa bukima location Kisii County mbuya mono sana Dominic Mauti na boigo ndochenga nere Jilsa Kemuntu akotebanga korwa magwawa niko ndani na Lydia Nyaboke akotebanga Lydia Nyairabu Frederick Ogembo Job Omayo Charles Lwanga agotenga wakaindani adi tamati na Teresa Kemuntu agotebanga good morning tionde ene na umuhisia oyo kakwirukanga umuhisia omogeni Thompson after following from Matongo Lutheran Church Cathedral in Nyamira County agotebanga salamu kwenu nigakwa nisa mienda na boigo agotebanga na Matilda obaigwa mpia mono sana na Rhoda Ruth agoteba korwa Nyaribari nga korwa Jeda kuika Nyaribari Masimba kuika Nakuru City to Frederick Ogembo na agotebenere Clinton Ondigi good morning and happy Sabbath preparations to them and all Sabbath keepers in advance mbia mono sana naraiga nero toigorera omorobere otoigorero etwani irituko ria rero nekero aturikira ogosaba ogokwegena akabisa gabo nekero nere akuganiria abarigiriria bonsi ba Getembe TV oborigiriria obuya na boigo kuberaniria mbia mono sana asoko gendera kobera ime yemirobero ya Getembe TV na boigo Nyasimi Obadia ndochenganere nigo agendete gukwana aiga akegima nekironera gendete gukwana mangana yu abo machoge burabu igoro yo murembe na James Ondari Danvas Makori na Julie Oji no bare ime yo murobero kubereneria mbia muno sana ase enchira ayavene na boigo korwa ase studio akabire kumwireneria mbia kegima ere atsan asokone kya chiwichanerio gi area wikire asenjira ere ya bene na boigo kurase magega ye kamera Wilfred Matundra nero nyarako hoene kya una watanire nae ekero asekero goika bono ekero tugucha gukora mancho morigiriria utware i weekend ngia na boigo bari mubwate miyiga yokubaini abancho boino ritukuria rero munyare kutwara chingaki chinyororo chingaki chiga na boigo aye oriko abatire kebago kyao emambi yabono uko kuganiria kenyare gutwara amatunda na boigo rigesarigia ekero rituko eratokeri tukoriari na boigo kwego keria emirimo eri wakorire bonsi bali babwate abaruire na barabu no kubasabirani chingaki mune chigatogo swase weekend obukendo emburegendete ose engaki yembura obukendo obonge no kubasabira okubwena kwa bwango umancho murigeria unyeko gosasima rituko ria Jumamosi happy Sabbath preparations na boigo unyeko gosasima rituko ria Jumapili tware chimisa chingia na boigo usasima okuya ritukerigo na boigo ugotavaiva bari abaidini ya Islamu ritukoria rero batware ijumengia na ndene kiro bagendrete na mangana aria Ramadan na boigo no kubaganiria chingaki chinyororo nje Matilda obaigwa oika chingaki chinde munguruka wanja twara ritukorigia na boigo chaka e weekend yao asinjira ere eyo monso kigima asebono bye bye. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda etwani yabugire ayo mwaro karugetanda ayo